Даваць і берагчы жыцця плады. На Божую славу у ветры трывалай за дзетак мы просім, падзяку узносім. Малітва маці, нібы зоркай у небе зяе, святлом любові сагравае і вядзе далей. Малітве маці разам Пана праслаўляюць, з даверам Богу аддаюць сваіх дзяцей, аддаюць сваіх дзяцей. О, Пане, просім, благаславі нам з любоўю дзетак нашых прытулі, з надзеяй узносім мы малітвы, яны ляцяць з усіх куткоў зямлі. Ад зла беражы іх, мацуй і вядзі іх, у нястомнай любові Цябе, Божа, молім. Малітва маці, нібы зорка ў небе зяе, святлом любові сагравае і вядзе далей. Малітве маці разам Пана праслаўляюць, з даверам Богу аддаюць сваіх дзяцей, аддаюць сваіх дзяцей. О, Пане, Ты сабраў нас разам, святло надзеі ўліў у сэрцы нам, і Дух Святы дае нам радасць супольна крочыць да нябесных брам. Прыносім, як сёстры, у лучнасці моцнай дзяцей Беларусі да Бога магуцця. Малітва маці, нібы зоркай у небе зяе, святлом любові сагравае і вядзе далей. Малітве маці разам Пана праслаўляюць, з даверам Богу аддаюць сваіх дзяцей, аддаюць сваіх дзяцей. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Супакой вам. І з Духам Тваім. Хрыстос уваскрос! Хрыстос уваскрос! Хрыстос уваскрос! Умілаваныя, вельмі кранальны момант, што ў гэты пасхальны час так шматлік збіраемся тут, у нашай маладой святыні, каб падзякаваць Пану Богу за 25 гадоў існавання руху «Маці ў малітве» у нашай бацькаўшчыне. Шчыра вітаем Хрыста, прысутнага сярод нас, і Найсвяцейшую Багародзіцу. Шчыра вітаю нашых дастойных іерархаў, ксяндза арцыбіскупа Тадэвуша Кандрусевіча, які ўзначаліць гэтую Эўхарыстыю, прамовіць да нас Божае Слова. Вітаю шчыра ксяндза біскупа Алега Буткевіча, ардынарыя Віцебскай дыяцэзіі. Эксцэленцыі, вельмі вымоўна, што менавіта вы сёння з намі тут, бо вы таксама свайго роду пачынальнікі, тыя, хто ў свой час паблагаславіў нашых мам на малітву за сваіх дзяцей, паспрыяў пастырскім словам, падтрымкай і таксама сваёй малітвай. Таму дзякуем, што вы сёння з намі тут, што выбралі менавіта нашу урачыстасць, хоць ведаем, што і ў Гродні сёння таксама ўрачыстасці, але малітва маці, яна вельмі важная, і ўсе мы дзеці нашых мам. Таму дзякуй Богу за гэты дар паклікання. Вітаю шчыра прысутных святароў у нашай святыні, ксяндза Антона Лагунёнка, духоўнага настаўніка матуль у Віцебскай дыяцэзіі, ксяндза Валерыя Пупкевіча, духоўнага настаўніка матуль у Гродзенскай дыяцэзіі. Вітаю усіх прысутных святароў, душпастыраў, пробашчаў і апекуноў нашых матуль. Дзякуй, што знайшлі час, прыехалі і прывезлі сюды нашых дарагіх жанчын, каб маглі разам маліцца і праслаўляць Пана Бога. Вітаю шчыра Людмілу Барысаўну Губіну, каардынатара «Маці ў малітве» ва ўсёй Беларусі. Вітаю ўсіх кіраўнікоў груп, адказных за і арганізацыю, і малітву. Вітаю кожную з вас, дарагія матулі, на гэтай святой імшы і дзякуй, што вы ў нас ёсць. Дзякуй за вашу малітву, і сёння, калі спявалі гімн, то слёзы на вочы самі прыходзілі. І гэта добра. Гэта таксама плён нашай малітвы і наша радасць ад таго, што можам быць разам. Вітаю усіх гасцей, усіх, хто прыйшоў падтрымаць нашых матуль сваёй малітвай на гэту святую Эўхарыстыю, сясцёр таксама законных. Дзякуй Богу, што вы таксама у нас ёсць. Прашу вас, эксцэленцыя, узначаліць гэту святую імшу, умацаваць нас Божым Словам. Хрыстос уваскрос! Хрыстос уваскрос! Хрыстос уваскрос! Ваша Эксцэленцыя, біскуп Алег, паважаныя айцы кармеліты, браты ў святарстве, кансэкраваныя асобы, дарагія браты і сёстры. На пачатку гэтай святой імшы ад усяго сэрца шчыра ўсіх вітаю і дзякую руху «Маці ў малітве» за запрашэнне сёння быць разам з вамі. Як ужо вы пачулі на пачатку, што мы з біскупам Алегам сюды прыехалі, хаця сёння ў Гродні вялікія ўрачыстасці, 35-годдзя адраджэння структур каталіцкага касцёла ў Беларусі, яны былі ў Мінску у мінулы панядзелак, і мы прыехалі сюды, ну, бо, так сказаць, хто першы запрасіў, той першы мае. Вось, ад вас запрашэнне было першае, напэўна, таксама гэта вельмі сімвалічна, бо чаму ў касцёле заўсёды больш жанчын, ніж мужчын? Ну, бо першымі жанчыны першыя ўбачылі Езуса Воскрослага. Ну, гэта зразумела. Вось. Ну і сёння перад імшой кармеліты кажуць у захрысціі: яшчэ ніколі ў нашай парафіі не было так шмат жанчын. Я так адразу падумаў: женская армия Иисуса Христа. Ну, вельмі добра, што ёсць такая армія, што ёсць такое войска. Вось, у вашых руках не зброя, але ў вашых руках малітва. І няхай віншую вас з гэтым юбілеем, юбілеем 25-годдзя працы ў Беларусі, сярэбраным юбілеем. Жадаю Божага благаслаўлення, апекі Божай Маці і ўсіх святых таксама. І каб далей вы плённа. працавалі, плённа служылі Богу і нашай бацькаўшчыне, плённа служылі тут касцёлу. На гэтую святую імшу ахвярую в інтэнцыі руху «Маці ў малітве», выпрошваючы патрэбных ласкаў для плённага далейшага служэння. З гэтымі думкамі распачнем гэтую святую імшу і перапросім Бога за нашы грахі, каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, І вас, браты і сёстры, памаліцеся за мяне, для Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, прывядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой, людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе, дзякуем Табе дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа, Ойча ўсемагутны, Пане Сыне адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае, які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі. Бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым у хвале Бога Айца. Амінь. Молімся. Ласкавы Ойча, Ты праз смерць і ўваскрасенне Хрыста вызваліў нас з-пад улады старога закону, каб грэх больш не панаваў над намі. Здымі з нас заслужанае асуджэнне і апраўдай ласкаю пасхальнай таямніцы. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Чытанне кнігі Дзеяў апосталаў. У тыя дні, калі колькасць вучняў павялічвалася, эліністы пачалі накракаць на габрэяў, што яны забываюць пра іхніх удоваў у штодзённым жыцці. Тады 12 склікалі ўсіх вучняў і сказалі: «Нягожа, каб мы занядбалі Слова Божае і служылі пры сталах. Таму, браты, выберыце з вашага ліку сем мужоў добрай славы, поўных моцы і духа, якім даручым гэтае служэнне. А мы ўвесь час будзем трываць у малітве і служэнні слова». Спадабалася гэтая мова ўсёй грамадзе, і абралі Стэфана, мужа, поўнага веры і Духа Святога, і Філіпа, і Прохора, і Міканора, і Тымона, і Пармена, і Мікалая, празеліта з Антыёхіі, якіх паставілі перад апосталамі. Яны, памаліўшыся, усклалі на іх рукі. А Слова Божае пашыралася, і значна павялічвалася колькасць вучняў у Ерузалеме, і шмат святароў прыняло веру. Гэта Слова Божае. Міласэрнасць Твая, Пане, няхай будзе над намі. Міласэрнасць Твая, Пане, няхай будзе Радуйцеся Пану, справядлівыя, праведным належыць хваліць Яго. Слаўце Пана на гуслях, грайце Яму на дзесяціструннай арфе. Міласэрнасць Твая, Пане, няхай будзе над намі. Праўдзівае слова Пана, і ўсе ўчынкі Ягоныя верныя. Ён любіць справядлівасць і правасуддзе. Міласцю Пана поўніцца зямля. Міласэрнасць Твая, Пане, няхай будзе над намі. Вока Пана над тымі, хто Яго баіцца і хто спадзяецца на Яго. Ісус Христос, який сьо створив, і злітавався над чоловіцтвом. Пан з вамі. Чытанне святога Евангелля паводле Лукі. Вось двое вучняў Езуса ішлі ў вёску, званую Эмаус, якая знаходзілася ў 60 стадыях ад Ерузалема, і размаўлялі паміж сабою пра ўсё тое, што адбылося. І калі яны размаўлялі і разважалі між сабою, сам Езус наблізіўся ды ішоў разам з імі. Але вочы іх былі стрыманыя, таму не пазналі яго. А ён сказаў ім: «Пра што гэта вы размаўляеце паміж сабой?» І яны спыніліся, поўныя смутку. Адказваючы, адзін з іх па імені Кляоп сказаў яму: «Ты, напэўна, адзіны, хто жыве ў Ерузалеме і не ведае, што ў гэтыя дні там сталася». І спытаў у іх: «Што?» Яны сказалі яму: «Тое, што сталася з Езусам з Назарэту, які быў прарокам, магутным у чынах і ў слове перад Богам і ўсім народам. Як першасвятары і правадыры нашыя выдалі яго на смерць і укрыжавалі. А мы спадзяваліся, што ён той, хто павінен вызваліць Ізраэль. Цяпер жа пасля ўсяго гэтага мінае ўжо трэці дзень, як гэта сталася. Але і некаторыя з нашых жанчын здзівілі нас. Яны былі на досвітку каля магілы, але не знайшлі цела ягонага. Прыйшлі і сказалі, што бачылі анёлаў, якія з'явіліся ім і паведамілі, што ён жывы. І пайшлі некаторыя з нашых да магілы і засталі ўсё так, як казалі жанчыны, але яго не бачылі». Тады ён сказаў ім: «О неразумныя і марудныя сэрцам, каб паверыць усяму, што казалі прарокі. Ці ж не трэба было Месіі цярпець усё гэта, каб увайсці ў сваю славу?» І, пачаўшы ад Майсея і ад усіх прарокаў, растлумачыў ім тое, што ва ўсім Пісанні датычыла яго. І наблізіліся яны да вёскі, куды ішлі, і ён зрабіў выгляд, што хоча ісці далей. Але яны настойвалі, кажучы: «Застанься з намі, бо ўжо вечарэе і дзень мінае». І ён увайшоў, каб застацца з імі. Калі сядзеў з імі за сталом, узяў хлеб, благаславіў яго, паламаў і даў ім. І тады адкрыліся іхнія вочы, і яны пазналі яго, але ён стаўся нябачным для іх. І яны сказалі адзін аднаму: «Ці ж не палала ў нас сэрца нашае, калі ён размаўляў з намі ў дарозе і тлумачыў нам Пісанне?» І ў тую самую гадзіну яны ўсталі і вярнуліся ў Ерузалем і знайшлі сабраных 11 і тых, хто быў з імі, якія казалі ім: «Пан сапраўды ўваскрос і з'явіўся Сымону». І яны расказалі пра тое, што здарылася ў дарозе, і як пазналі яго ў ламанні хлеба. Гэта слова Пана. Паважаныя ўдзельнікі сённяшняй святой імшы з нагоды серабранага юбілею руху «Маці ў малітве». Мы перажываем аб'яўлены папам Львом XIV юбілейны год святога Францішка. Францішка, які казаў, што малітва – гэта першая сіла надзеі. Калі молішся, то надзея таксама ўзрастае. Так і хочацца адрасаваць гэтыя словы гэтага вялікага святога вашаму руху, руху «Маці ў малітве». Руху, які адзначае сёння свой першы, можна так сказаць, вялікі юбілей. Напэўна, сёння юбілеем адзін год лічаць, 5 гадоў, 10, 15, 20, ну, але нармальна гэта 25 гадоў, 50 гадоў і гэтак далей. Падчас служэння ў Расіі мне давялося стаяць у вытокаў гэтага руху, і я вельмі задаволены таму, што ён потым перайшоў сюды, ў Беларусь. Гэта азначае, што малы касцёл у Беларусі мог зрабіць такі вялікі падарак для значна большага касцёла. Малы касцёл у Расіі, перапрашаю, мог зрабіць значна большы падарак для такога вялікага касцёла, якім з'яўляецца касцёл у Беларусі. Маці з'яўляецца першай, хто вучыць сваё дзіця малітве. Яна таксама моліцца у яго інтэнцыях усё сваё жыццё і выпрошвае ў Бога патрэбныя яму ласкі і благаслаўлення. Таму рух «Маці ў малітве» арганічна упісаўся ў жыццё касцёла і грамадства. Наша краіна перажыла складаны час прымусовай атэізацыі, якая імкнулася ператварыць нашу зямлю у духоўную пустыню. Не было біскупаў, колькасць святароў катастрафічна памяншалася з кожным днём. Большасць касцёлаў, усе кляштары былі закрыты і канфіскаваны. Ніхто не адважваўся нават марыць аб тым, што будзе калісьці нармальная катэхізацыя, што будуць каталіцкія мас-медыя і дабрачыннасць. Аднак сярод гэтай навязанай атэістычным рэжымам начы заўсёды ззяла святло малітвы нашых продкаў, асабліва мамаў. Дзякуючы іх намаганням, вера захавалася і была пераказана маладому пакаленню. Адным з крытэрыяў нашай рэлігійнасці з'яўляецца малітва. На жаль, гэтая традыцыйная хрысціянская практыка ў наш час вельмі моцна занядбоўваецца. У той сам час, калі мы чытаем Святое Пісанне, мы бачым, што Езус аж 40 дзён і начэй маліўся і пасціўся перад сваёй публічнай дзейнасцю абвяшчэння Божага валадарства. Ён заклікае нас заўсёды маліцца і не падаць духам. Усё яго жыццё – гэта няспыннае пакланенне Айцу, якога ён ушаноўваў у духу і праўдзе. Гэтым самым Езус абвяргае цверджанне, што малітва перашкаджае чалавеку у яго рэалізацыі яго планаў, што яна забірае каштоўны час, адрывае ад рэальнага жыцця і гэтак далей. Усё яго жыццё было выпаўнена як добрымі справамі дапамогі людзям, таксама і малітвай. Таму яно мела як гарызантальнае, так і вертыкальнае вымярэнне. На жаль, мы вельмі часта ў нашым свеце стараемся вырашаць нашыя праблемы, не звяртаючыся да Бога. І такім чынам першынство аддаём гарызантальным нашым намаганням, нашаму інтэлекту, нашым развіццю навукі, тэхналогій, медыцыны і гэтак далей. Пры гэтым забываемся, што яшчэ павінны быць вертыкальныя, што павінны быць адносіны. І гэтыя адносіны перадусім ажыццяўляюцца дзякуючы малітве. Калі аднойчы спыталіся святога Яна Віянея, чаму ён так доўга стаіць на каленях перад Найсвяцейшым Сакраментам, то ён адказаў, што мае шмат чаго сказаць Езусу і хоча паслухаць, што Езус адкажа яму на яго пытанне. Святы Ян Павел II быў чалавекам малітвы і з яе чарпаў сілы для кіравання касцёлам у складаныя часы. Мне давялося цэлебраваць разам з ім імшу ў яго прыватнай капліцы. Ён доўга і ў вялікім засяроджанні маліўся перад святой імшой і пасля святой імшы. А падчас цэлебрацыі Эўхарыстыі неўзброеным окам было бачна, што для яго не існуе нічога іншага, толькі Езус Хрыстус. Ён сам і Езус Хрыстус. Больш нічога. Таму малітва не можа лічыцца тратай часу, бо яна з'яўляецца цэнтрам жыцця хрысціяніна. Святы Папа Павел VI казаў, што малітва – гэта подых Касцёла. Яна, малітва, адчыняе доступ кіслароду, духоўнаму кіслароду, бо інакш мы задыхнемся. Чалавек без малітвы падобны да таго, які пабудаваў сабе дом без вакон, без дзвярэй, і ў яго памяшканні няма доступу да паветра, які дазваляе яму аддыхаць. Адсутнасць малітвы з'яўляецца адной з прычын розных праблем і крызісаў, з якімі спатыкаецца сучасны свет. У такой драматычнай, можна сказаць, сітуацыі забыцця малітоўнай практыкі ў сучасным секулярным свеце рог Маці ў малітве пакліканы быць прыкладам малітвы сучаснаму чалавеку. Мы жывём у часы касмічных хуткасцяў. Хуткія самалёты, хуткія цягнікі, хуткія машыны. Дзякуючы інтэрнэту мы можам імгненна камунікаваць з рознымі людзьмі, нават з іншых кантынентаў, і сачыць аб падзеях у свеце. Аднак парадаксальна тое, што пры ўсім гэтым у нас заўсёды не хапае часу. Не хапае яго таксама і на малітву. Але як падобна таму, што мы ўмеем знайсці час на фізічны пасілак, мы таксама павінны знайсці час і на духоўны пасілак, якім з'яўляецца малітва. Кожная маці паклікана пераказаць не толькі Божы дар жыцця свайму дзіцяці, але таксама і клапаціцца пра яго фізічнае, інтэлектуальнае, культурнае і духоўнае развіццё. Сучасны свет, на вялікі жаль, мала ўвагі звяртае на духоўную фармацыю маладога чалавека. Божы провід паклікаў вас запоўніць гэтую нішу. Вядома, што прырода не церпіць пустаты. Тое ж самае актуальна і ў духоўным жыцці. Нездарма прымаўка кажа, што свята места пустым не бывае. Калі жыццё чалавека не будзе выпаўнена евангельскімі каштоўнасцямі, то яго запоўняць антыкаштоўнасці. Таму ваша паслуга незаменна. Яна напаўняе свет малітвай, вядзе да Бога маладое пакаленне і ўмацоўвае яго веру. Гісторыя ведае шмат прыкладаў, як малітва маці выпрошвала ласку змены жыцця для сваіх дзяцей. Святая Моніка аж 17 гадоў малілася аб навяртанні свайго сына Аўгусціна. І сёння Касцёл ганарыцца ім як святым і адным з найбольш вядомых хрысціянскіх філосафаў і тэолагаў. Больш таго, з часам нават быў заснаваны манаскі ордэн аўгусціянцаў, да якога належыць сучасны пантыфік папа Леў XIV. Якой павінна быць наша малітва? Найчасцей у людзей малітва рэдукуецца да просьбы. Пры гэтым мы забываемся, што найперш нам трэба дзякаваць Богу за яго дары, перапрашаць за недахопы і толькі потым прасіць аб дапамозе. Калі нам цяжка, то куды мы ідзём? Ці шукаем дапамогі у Бога на малітве? Ёсць такі павучальны аповед. Адзін маленькі хлопчык пастанавіў перанесці камень, вялікі камень з аднаго месца ў іншае месца. Ён і так, і сяк пробаваў, нічога яго не выходзіла. Змучыўся зусім, страціў надзею, прыйшоў да бацька і кажа: «Тата, я ўжо не магу больш. А ты ўсё выпрабаваў, усе магчымасці?» «Так, усе». «Не, не ўсе. Ты не папрасіў маёй дапамогі». Вельмі часта і ў нашым жыцці мы шмат намаганняў прыкладаем, каб вырашыць нашыя праблемы, праблемы грамадства, праблемы, з якімі мы ўсе спатыкаемся і ў нашым сямейным жыцці, грамадскім жыцці, палітычным жыцці, эканамічным, таксама і ў жыцці Касцёла, але забываемся аб тым, што трэба прасіць найперш дапамогі ў Бога. Вельмі добра аб гэтым нагадвае старая прымаўка, што без Бога не да парога. Таксама трэба памятаць і аб тым, што наша малітва не зменіць Бога. Бог, які быў, які ёсць, такі самы будзе назаўсёды. Але малітва можа змяніць нас. Заўтрашняе Евангелле, якое мы толькі што пачулі сёння, Распавядае, трэцяя велікодная нядзеля распавядае пра вучняў з Эмаўса. Мы добра ведаем гэтую гісторыю. Езуса укрыжавалі, Езуса пахавалі, усе апосталы разбегліся, застаўся толькі апостал Ян і Марыя пад крыжом. І апосталы расчараваныя ўсім тым, разбегліся. І гэтыя два вучні з Эмаўса ідуць дамоў і размаўляюць аб тым, што здарылася там. Яны вельмі засмучаныя. Яны страцілі всялякую надзею. І нехта да іх падыходзіць, пачынае размаўляць. Яны не пазнаюць у ім Езуса. Нейкі чужаземец, нейкі іншы чалавек. Мінак нейкі падышоў. А чым размаўляецца? Ты, напэўна, адзін чалавек, які не ведае, што сталася ў Ерусалеме ў гэтыя дні. І ён тады ім пачынае распавядаць гісторыю збаўлення. Яны яшчэ не разумеюць. Падыходзяць да вёскі, ён хоча ісці далей. Але нейкім чынам гэты мінак, гэты чужаземец, можа, як яны сабе ўяўлялі, так заахвоціў іх, так іх прыцягнуў да сябе, што яны казалі: «Не адыходзь, не адыходзь, бо ўжо вечар, наступае вечар, цямнее ўжо, ідзі да нас». І ён пайшоў. І на Эўхарыстыі яны пазналі ў нём Езуса. На Эўхарыстыі. Эўхарыстыя з'яўляецца галоўнай малітвай. Гэта прыклад для сучаснага чалавека, які страціў Бога, страціў веру і не ведае, дзе яе знайсці. Эўхарыстыя з'яўляецца вяршынай хрысціянскага жыцця. Гэта найбольш дасканалая малітва. Падчас яе цэлебрацыі Бог прамаўляе да нас у сваім слове, а Езус корміць нас сваім целам. Для падтрымкі жыцця неабходна есці, бо інакш памрэм з голаду. Аднак чалавек — гэта не толькі цела, але таксама і душа, якая мае патрэбу ў харчаванні. Гэтая ежа — гэта перш за ўсё малітва і Эўхарыстыя. Ёсць фундаментальнае адрозненне паміж звычайнай ежай і Эўхарыстыяй. Штодзённая ежа дае нам энергію, неабходную для нашага фізіялагічнага жыцця, для нашай дзейнасці. Эўхарыстыя ж дае духоўную энергію, каб мы жылі жыццём Хрыста. Касцёл вучыць, што Эўхарыстыя — гэта крыніца і вяршыня ўсяго хрысціянскага жыцця. Крыніца, бо без удзелу ў ёй мы жывём гэтак жа, як язычнікі, і не атрымліваем духоўнай энергіі. Вяршыня, бо прадчувае вечнае свята збаўлёных у небе. Вельмі прыгожа гэта гучыць на расійскай мове. Менавіта Евхаристия предвкушает небесный пир. Вядомы французскі каталіцкі публіцыст Андрэ Фрасард на пытанне, ці можна змяніць сваё жыццё цягам 15 хвілін, расказаў гісторыю свайго навяртання. Ён нарадзіўся ў Парыжы, Францыі, але нарадзіўся ў сям'і неверуючых. Меў розных сяброў, сам быў пісьменнікам, публіцыстам, папулярным сярод інтэлігенцыі французскай, але меў сябра каталіка. І вось аднойчы прагульваўся па горадзе з гэтым сваім сябрам і праходзілі паводле недалёка капліцы пастаяннай адарацыі Найсвяцейшага Сакраменту. Яго сябар каталік кажа яму: «Андрэ, трошкі зачакай, я маю такую ўнутраную патрэбу памаліцца, паадараваць Найсвяцейшы Сакрамент». «Ну ідзі, — кажа, — ты зачакай». Яго сябар пашоў, а гэты Андрэ сабе думае: капліца, Найсвяцейшы Сакрамент, адарацыя, малітва. Ніколі не чуў такого слова, не ведаю, што гэта такое. Пайду пацікаўлюся, пайду пагляжу. Пайшоў. Яго сябар каталік выйшаў, а гэта Андрэ няма і няма. Нарэшце выходзіць са змененым тварам і кажа: «Я ў гэтым белым кружочку убачыў Бога». Белы кружочак. Кансэкраваная гостыя. Вядома, што яго сябры былі неверуючыя і насміхаліся з яго. Інтэлектуалы казалі яму: «А, ты пайшоў у каталіцкі храм, то стаў каталіком, а каб пайшоў бы у сінагогу, то стаў бы юдэем, ты пайшоў бы у мячэць, то мусульманінам стаў бы». Ну, ён таксама быў чалавекам гумару і кажа: «Я шмат разоў быў на чыгуначным вакзале, але ніколі не стаў паравозам». Потым Андрэ сваімі выказваннямі і працамі, асабліва дыялогамі з папам Паўлам VI і Янам Паўлам II, зрабіў вялікі ўнёс. Унёсак у змену атэістычнага менталітэту сучаснага чалавека на рэлігійны. Папа Бенедыкт XIV вучыць, што Эўхарыстыя змяняе людзей, каб яны маглі змяняць свет. Гэтыя словы папа сказаў падчас Сусветнага дня моладзі яшчэ ў далёкім 2005 годзе ў Кёльні, ў Германіі. Як змяняе? Калі мы трохі дадзім фарбавальніка да чыстай вады, то яна зменіць колер. Падобным чынам Эўхарыстыя робіць нас Хрыстовымі. Чым больш мы будзем прымаць Эўхарыстыю, чым часцей будзем прыступаць да Святой Камуніі, тым больш мы будзем станавіцца Хрыстовымі. Это азначае тымі, якія будуць дзейнічаць ягонай моцаю. Гэта трэба мець на ўвазе, калі мы штодзённа ўсё больш спатыкаемся з уплывам згубных тэндэнцый секулярызму, маральнага рэлятывізму, абыякавасці і дэхрысціянізацыі, прыняцця супярэчных Божаму праву законаў і жыцця так, як быццам Бог не існуе. Усё гэта з'яўляецца прычынай розных крызісаў, разбурае інстытут сям'і, пагаршае дэмаграфічную сітуацыю, вядзе да маральнай разбэшчанасці, ненавісці, гвалту, карупцыі, войнаў, сацыяльнай несправядлівасці і таму падобнае. У такой драматычнай сітуацыі Касцёл у Беларусі і наше грамадства патрабуе вашага, маці ў малітве, сведчання, патрабуе вашай дапамогі. Малітва прабівае нябёсы і заспакойвае духоўныя патрэбы. Касцёл у Беларусі удзячны за 25 гадоў вашага служэння і сведчання ў справе адраджэння і ўмацавання веры, асабліва ў маладога пакалення. Касцёл спадзяецца на вашу дальнейшую дапамогу. Мы ўсе разам становім гэты наш беларускі касцёл як містычнае цела Езуса і ўсе разам адказныя за яго. Моладзь — гэта будучыня свету і будучыня касцёла, як казаў святы Ян Павел II. І таму яе неабходна выхоўваць так, каб будавала сваё жыццё на евангельскіх каштоўнасцях. І тут роль маці незаменная. Рух «Маці ў малітве». Сёння ты распачынаеш пісаць новую старонку сваёй гісторыі ў нашай краіне. Няхай яна будзе выпаўнена малітвай і надзеяй, нават насуперак надзеі, на новае і лепшае заўтра маладога пакалення, лепшае заўтра ўсіх нас, лепшае заўтра касцёла і лепшае заўтра нашай бацькаўшчыны. А ты, Божая Маці, дасканалы прыклад малітвы. Ахіні гэты рух плашчом сваёй апекі і выпрасі ў Бога патрэбныя яму ласкі і благаслаўлення на далейшую плённую дзейнасць, каб сапраўды былі войскам Хрыста, жаночым войскам Хрыста ў Беларусі. Амен. Да Бога, як ёсць нашай моцаю, узнесем нашыя супольныя малітвы. Молімся за святы Касцёл, каб падчас усіх выпрабаванняў яго асвятляла вера ў праўду ўваскрасення. Цябе просім. Молімся за кіраўнікоў дзяржаў, каб яны ўмелі справядліва і сумленна вырашаць складаныя палітычныя і сацыяльныя праблемы. Цябе просім. Молімся за нашых пастыраў, за прысутных біскупаў Тадэвуша, Алега, за ўсіх святароў, духоўных настаўнікаў, пробашчаў і апекуноў руху «Маці ў малітве», каб іх служэнне ў сакраменце пакаяння прыносіла людзям сапраўдны духоўны спакой. Цябе просім. Молімся за рух «Маці ў малітве» у Беларусі, аб новых пакліканнях да гэтага цудоўнага служэння і аб умацаванні ў веры, надзею, любові для ўсіх матуль нашай бацькаўшчыны. Цябе просім. Молімся таксама за ўсіх дзяцей, якіх атуляеце сваёй малітвай, каб добры Бог благаславіў, а Маці Божая атуляла плашчом сваёй апекі на кожным этапе іхняга жыцця. Цябе просім. Молімся ва ўсіх інтэнцыях, якія сёння прыносіце ў вашых сэрцах на гэтую Эўхарыстыю, за ўсе падзякі, просьбы, перапрашэнні і таксама за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы, прымаючы Хрыста ў постаці хлеба, атрымлівалі ад яго моц для добрасумленнага і сапраўднага хрысціянскага жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Праз Хрыста Пана нашага, які сапраўды ўваскрос і даў нам надзею на жыццё вечнае. Пане, мы дзякуем Табе за дар мацярынства, за гэта благаслаўлёнае і годнае пакліканне. Няхай яно будзе напамінам кожнай з нас пра Тваю велічную любоў. Дзякуем Табе за наш рух, Маці ў малітве, які з'ядноўвае малітвамі усіх матуль нашай краіны за сваіх дзяцей і дзяцей усяго свету ўжо 25 год. Божа, мы прыносім Табе нашыя дары. Свечка. Як промні святла сыходзяць з гэтай свечкі і асвячаюць у цемры, так няхай, Пане, і Твая Божая міласэрнасць сыходзіць на кожнага з нас. Хай асвятляе нашыя душы святлом Божай любові і міласэрнасці і падтрымлівае нас, не сыходзіць з дарогі, якая вядзе да святасці. Буклет. Як з'яднаныя малітвы матуль у гэтым буклеце, так няхай і сэрцы нашых дзяцей будуць з'яднаныя з Тваім сэрцам, Пане. Хай узрастаюць у веры, мудрасці, міласэрнасці, становяцца добрымі вучнямі Твайго Сына Езуса Хрыста. Біблія. Тваё Слова, Слова жыцця, якое Ты, Пане, прамаўляеш да нас. Няхай гэтае святое Слова адкрывае дзверы нашых сэрц, ачышчае, аднаўляе, дапамагае нам і нашым блізкім ісці дарогай Тваіх запаведзяў. Кветкі. Знак нашай любові і ўдзячнасці Маці Божай за яе матчыну апеку і любоў да нас. Просім Цябе, каб нашыя дзеці усім сваім сэрцам палюбілі Езуса Хрыста і Яго найсвяцейшую Маці, тою любоўю, якую Ты, Пане, любіш нас. Гостыя. Хлеб, які праз некалькі хвілін пераменіцца ў Тваё цела, скрытае ў белай гостыі. Няхай яна перамяняе нас у Тваіх дзяцей і яднае ўсіх нас з Табою, як Ты быў з'яднаны са сваімі вучнямі падчас апошняй вячэры. Віно. Віно, якое праз момант стане крывёю Езуса Хрыста. Крывёю, якая стала велізарнаю, нязмернаю цаною, якую Езус заплаціў за кожнага з нас, памёршы на крыжы, каб мы жылі вечна. Навучы нас цаніць кожнага чалавека на нашым жыццёвым шляху, знаходзіць у ім добрае, знаходзіць Цябе, Пане. Мы прыносім да Цябе, Пане, кожнага з нас, нашых дзетак, Нашыя сем'і, благаславі нас усіх. Адкрывай наша сэрца на Тваю любоў, узмацняй, благаслаўляй наша служэнне. Слёзы з твару выцірайце, праганяйце сэрца грэх. Песні радасна спявайце, хай гучыць вясёлы смех. Уваскрос Пан над панамі, як жыве Ён разам з намі. Алілуя, алілуя, усклікайце, алілуя. Што для Пана зброя, ані вера, што не стрымае злая воля, што нам жыццё нясе, знішчыць Бога, хто стараўся, надарэмна намагаўся. Алілуя, алілуя, усклікайце, алілуя. Бог магутны, Пан натуры, што стварыў зямлі абшар, выйшаў з гробу, знішчыў муры, несмяротны Валадар. Вартавалі дала зброю, мір валодае сабою. Алілуя, алілуя, усклікайце, алілуя. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Міласэрны Божа, з ласкі Тваёй асвяці гэтыя дары, якія мы прыносім Табе як духоўную ахвяру, і ўчыні, каб мы самі сталі для Цябе вечным дарам, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Хрыстос быў ахвяраваны, як наша Пасха. Бо Ён сапраўднае ягнё, Ён узяў грахі свету і сваёю смерцю перамог нашую смерць, вярнуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстанне. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ўваскрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святы, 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 Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. І Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Юзафам, прысутнымі біскупам Тадэвушам, біскупам Алегам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. Дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала. Праз усе вякі вечныя. Называемся дзецьмі Божымі, імі з'яўляемся, таму асмельваемся казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, які бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Па Чырвоным моры крочым, гімн Хрысту пяём святочны. Вось ягняткі маладыя, што прыйшлі з радасным спевам, алілуя, да жыватворнай крыніцы, Божым святлом асвяціцца, алілуя, алілуя. У сваёй любові вечнай Хрыстус нам святар спрадвечны, сваё цела ахвяруе, нас сваёй крывёй частуе. Вось ягняткі маладыя, што прыйшлі з радасным спевам, алілуя, да жыватворнай крыніцы, Божым святлом асвяціцца, алілуя, алілуя. Усе адзначаныя дзверы анёл помсты абмінае, ад улады князя цемры воды хросту нас збаўляюць. Вось ягняткі маладыя, што прыйшлі з радасным спевам, алілуя, да жыватворнай крыніцы, Божым святлом асвяціцца, алілуя, алілуя. Наша Пасха, Езус Хрыстус, Божае ягня святое, люд свой корміць праснакамі, што ягоным целам сталі. Вось ягняткі маладыя, што прыйшлі з радасным спевам, алілуя, да жыватворнай крыніцы, Божым святлом асвяціцца, алілуя, алілуя. О нябесная ахвяра, што перамагла моц пекла, смерці ланцугі зрываеш і жыццём нас напаўняеш. Вось ягняткі маладыя, што прыйшлі з радасным спевам, алілуя, да жыватворнай крыніцы, Божым святлом асвяціцца, алілуя, алілуя. Хрыстус пекла разбурыўшы, неба людзям адчыніўшы, перамогу адзначае, уладу цемры тым знішчае. Вось ягняткі маладыя, што прыйшлі з радасным спевам, алілуя, да жыватворнай крыніцы, Божым святлом асвяціцца, алілуя, алілуя. Для нас радаснаю Пасхай будзь заўсёды, Езу мілы, цешыш усіх сваёю ласкай, узмацняеш нашы сілы. Вось ягняткі маладыя, што прыйшлі з радасным спевам, алілуя. Будзь хвала Айцу і Сыну, што для нас паўстаў з памерлых, Духу, што ад іх паходзіць, праслаўленне усіх верных. Вось ягняткі маладыя, што прыйшлі з радасным спевам, Алілуя, да жыватворнай крыніцы, Божым святлом асвяціцца. Алілуя, Алілуя. Вось ягняткі маладыя, што прыйшлі з радасным спевам, да жыватворнай крыніцы, Божым святлом асвяціцца. Алілуя, Алілуя. Молімся. Божа, узмоцненыя сакраментальнымі дарамі, пакорна Цябе просім, каб эўхарыстычная ахвяра, якую Сын Твой нам наказаў складаць на ўспамін аб Ім, павялічвала ў нас любоў да Цябе і да бліжніх, праз Хрыста Пана нашага. Яшчэ раз віншую усіх прысутных і непрысутных душпастараў, матуль з 25-годдзем юбілею руху Маці ў малітве. Дзякуй шчыра за супольную малітву нашым дастойным іерархам, ксяндзу арцыбіскупу Тадэвушу за узначальванне Эўхарыстыі, Божае Слова, скіраванае да нас, таксама біскупу Алегу за прысутнасць, за малітву, за падтрымку і адкрытае пастырскае сэрца. Дзякую усім святарам за цэлебрацыю гэтай святой імшы. Зараз мы, святары, пасля благаслаўлення у працэсіі пяройдзем у сакрыстыю пераапрануцца, потым вернемся сюды ў касцёл, і будуць усе афіцыйныя ўжо віншаванні, падзякі, ўсё тое, што падрыхтавалі на сённяшнюю урачыстасць. Просім вас, эксцэленцыі, удзяліць нам Божае благаслаўленне. Каб так разам сабраных толькі адных жанчын было, ніколі не бачыў. Сапраўды цэлая армія. Ну, але это вельмі цешыць, вельмі добра. І дзякую для айцоў кармалітаў, якія нас сёння тут прымаюць, сваёй апекаю агарнулі, далей будуць агарнуваць. Вось дзякую асабліва для яго эксцэленцыі біскупа Алега за яго прысутнасць, за яго малітву, усім святарам, якія канцэлебравалі гэтую святую імшу са мной. Ну і таксама вам, прысутным тут, і няхай добры Бог успамагае ўсіх вас, успамагае ваш рух, каб і далей вы былі той зоркай, якая свеціць на небасхіле нашай краіны, і вялі сваіх дзяцей і сваю моладзь да Бога. Бо, як кажа папа Бенедикт XVI, жыццё без Бога не мае ніякой перспектывы. А ўсе мы павінны мець гэту перспектыву, павінны жыць гэтай надзеяй. Яна толькі ў Езусе Хрысце. На гэты шлях прыміце благаслаўленне, якое разам з біскупам Алегам вам удзелім. Пан з вамі. З духам тваім. Няхай імя Пана будзе благаслаўлёна. Цяпер і навекі. Дапамога наша ў імені Пана, які стварыў неба і зямлю. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Regina Coeli, laetare, Alleluia, quiaque meruisti portare, Alleluia, resurrexit, sicut dixit, Alleluia, ora pro nobis Deum, Alleluia. Уладарка неба, усцешся, Алілуя, бо той, каго пад сэрцам насіла, Алілуя. Уваскрос Ён, як казаў нам, Алілуя. Богу за нас маліся, Алілуя. Regina Coeli, laetare, Alleluia, quiaque meruisti portare, Alleluia, resurrexit sicut dixit, Alleluia, ora pro nobis Deum, Alleluia. Ну, калі ласка. Можна тут сесці? А можна спереду? На першу лапу сідається. Берите с алтаря лучше. Берите с алтаря лучше. Еще раз тебе еще не на телефоне. Телефон поломает, понял? Почему телефон мне меньше звонит? Где? За кладовой. Хрыстос уваскрос! Хрыстос уваскрос! Хрыстос уваскрос! Паважаныя біскупы, святары, законныя сёстры і любыя сёстры ва Хрысце. Сёння нас, слава Богу, так много. И вот прошло уже 25 год. Таму спраў было много, было вельмі, таму я буду читать. Вот 25 год, это 25 год. Я вельмі удзячна Богу, што сёння мы змаглі сустрэцца ў гэтым доме Божым, каб адзначыць 25-годдзе руху Маці ў малітве на Беларусі. У Бога нічога не бывае выпадковым. Таму, мусіць, і зусім не выпадкова, што калі маці адзначаюць свой срэбны юбілей, то гэты год прызнаны нашым прэзідэнтам Александром Лукашенком як год беларускай жанчыны. Бо жанчыны руху Маці ў малітве, як сапраўдныя матулі, моляцца не толькі за сваіх родных дзяцей і ўнукаў, але за дзяцей і моладзь усёй Беларусі. Каб яны ўзрасталі ў святасці, былі шчаслівыя ў Божай любові, і нават калі упадуць, ці заблукаюць, ці згубяцца, змаглі знайсці шлях да збаўлення. Каб яны сталі пакаленнем людзей, моцнай хрысціянскай веры і ўзрасталі на Божую хвалу, бацькам на радасць і на карысць нашай бацькаўшчыны. На вялікі жаль, сёння з намі няма нікога, з кім бы я пачынала гэты рух на Беларусі. Бо малітва гэта вялікі труд. І некаторыя матулі адышлі, бо ім было цяжка, а другія матулі адышлі уже ў вечнасць. І зараз яны там моляцца за нас і за сваіх дзяцей. Але сёння я не адна, хто далучыўся да развіцця руху Маці ў малітве. Дзякуй Богу, што з намі арцыбіскуп Тадэуш Кандурсевіч, які ў 1997 годзе благаславіў развіццё гэтага руху ў Расіі. Мы вельмі рады, што вы былі з намі, і калі мы адзначалі сваё дзесяцігоддзе ў Чырвоным касцёле і дваццацігоддзе ў 2021 годзе ў касцёле на Свяцейшай Троіцы святого Роха на Залатой Горцы. Вялікі дзякуй вам за гэта ад усіх матуль. малітве у нашай краіне вы першым адкрылі малітву акно. І гэта малітва у кожнай часіне яднае матуляў, праменіць святло. Вы нас навучылі за дзетак маліцца, штодзённыя справы свае давяраць і з Богам заўжды патаемным дзяліцца і просьбы, падзякі яму аддаваць. Мы ўдзячны і вам, і Стварыцелю Богу, за ваше служэнне, за ваш Божы дар. Для нас вы заўсёды ў жыцці дапамога, настаўнік і сябар, любімы святар. Няхай ваша зорка гарыць, не згасае, анёлы нясуць вас заўжды на руках. Мы добрых падзей у жыцці вам жадаем. Хай множыцца вера, жыве у вяках. Вялікая радасць, што сёння з намі епіскоп Віцебскай дыяцэзіі Алег Гулевіч. Мы рады, што вы прыехалі да нас у гэты святочны для матуль дзень, як сапраўдны пастыр, каб паблагаславіць нас разам з арцыбіскупам Тадэвушам Кундусевічам. Мы рады, што вы прынялі запрашэнне і старались быць заўсёды з намі не толькі на такіх вялікіх сустрэчах, але і на маленькіх. Калі мы сустракаліся ў Баранавічах, Оршы, Полацку і ў другіх. Бо ў Віцебскай дыяцэзіі больше, чым за 20 парафій ёсць групы матуль. І зараз іх насчитывается 365 удзельніц. Матулі вашай дыяцэзіі вельмі рады, што і ваша маці з самага пачатку моліцца з мамамі з братствам. І ваша сястра таксама малілась з німі, калі яна была там. Матулі з Браслава вельмі ганарыцца гэтым. Вялікі дзякуй вам за ваше адкрытае сэрца для нас, за вашу любоў да Бога і да бліжняга, за вашы рэкалекцыі і за ўсё тое, што вы робіце, каб мы ішлі дарогай да святасці. Калі вялікі вам дзякуй. Калі мы гаворым пра Віцебскую дыяцэзію, то хочацца ўспомніць і ксяндза Адама Святкоўскага, які доўгі час быў у Беларусі і апекаваўся матулямі Віцебскай дыяцэзіі. Ён разам з ксяндзом Раманам Квасіцкім здзейснілі вельмі цікавую пілігрымку для матуль у Польшу на сустрэчу з заснавальніцай руху Веронікай у Кракове. Сёння яго з намі няма. Ён знаходзіцца ў Польшчы, але мы заўсёды помнім у малітве за яго. Але сёння матулі з Браслава не адны, бо з імі тут пробашч іх парафіі нараджэння Панны Марыі ксёндз отец Станіслав Жыгло. Гэта адно з нашых любімых месц, дзе нам добра. Бо отец Станіслав падтрымлівае матуль. Таму і на наступны год яны будуць таксама адзначаць свой срэбны юбілей 25-годдзя стварэння групы «Маці ў малітве» у Браславе. Вялікі дзякуй вам усім. Сёння да нас прыехалі святары і прыйшлі з другіх парафій. Мы вельмі рады раздзяліць з імі таксама наш гэты радасны дзень. Гэта святар Александр Рыцкевич, які паклапаціўся, каб прывезці матуль з самага паўночнага горада Беларусі Верхнядзвінска. Гэта прыемна не толькі вашым матулям, але нам усім. Вялікі вам дзякуй. А якая радасць, што да нас прыехалі святары з матулямі, дзе толькі нядаўна стварыліся групы. Гэта святар Віталь Данілович Жодзіна. Там з'явілася група у 2025 годзе, калі Людмила Смыкович з Мінска прыехала туда і распавяла пра наш клуб. І вось ужо гэтыя матулі разам з намі і са сваім святаром у гэты святочны дзень для нас. Вялікі вам дзякуй. Сёння з намі і святар з Дятлова, ксёндз Яўген. Але вось гэта група была створана толькі ў лютым 2026 года. І вось яно ўжо. Вялікі дзякуй вам за ўсё. Вялікі дзякуй і нашым духоўным настаўнікам, ксяндзу Валерыю Кукевічу, які служыць у Гродна і з'яўляецца ксяндзу Антону Лагунёнак, духоўнаму настаўніку. І хочацца сказаць, што нам вельмі радасна, што і матуля гэтага ксяндза тоже з'яўляецца членам нашага руху. Вялікі дзякуй отцу Юрыю Кулаю, нашаму духоўнаму настаўніку. Гэта пробашч гэтай парафіі, і нас тут заўсёды з радасцю прымаюць айцы кармеліты. На жаль, у Беларусі няма айцоў малітвы. Таму мусіць па Божаму провіду духоўным настаўнікам стаў отец. І мы кажам, што вось наконец-то маці з'ядналіся ў малітве вместе з айцамі. Вялікі дзякуй яшчэ і айцу кармеліту з гэтай парафіі Сергею Хрысціну, які дапамагае нам, каб нам тут было добра, утульна, каб мы мелі тут святочны настрой. Вялікі дзякуй вам. Тут з намі быў і святар ксёндз Павел, але нешта я его не вижу. А, есть, вот. много, якія мы шчаслівыя, радасныя. Таму, ну, а так как вы являетесь адказным за Catholic Life, то, может, вы тут и напишете про нас такое? Сёння з намі павінен быў быць і ксёндз Юрый Санько, пробашч парафіі Найсвяцейшай Тройцы на Залатой Горцы, але так здарылася, што ў 11 гадзіне яму патрэбна быць у другім месцы. Але ён казаў, што ён хоць на хвілінку забяжыць сюды, каб нас прывітаць. А также должен был быть и біскуп Юрый Касабуцкі, але ён будзе з намі заўтра. Сёння з намі не змагла быць і сястра Чеслава сацыяльнага цэнтра ў Мінску, дзе ў нас праходзяць сустрэчы і дзе дзверы гэтага цэнтра заўсёды адкрыты. Мы вельмі удзячныя ёй, бо она паведаміла, што хаця яе і не будзе сёння з намі, але ў малітве мы будзем разам. Але сёння з намі ёсць сястра Тэрэза Серабранкі. Якая бывае не толькі на малітве з намі, але ездзіла з намі на сустрэчу з папай Францыскам у Латвію Агрону. І дзякуючы ёй мы змаглі пабываць у базіліцы Небавзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі. Базіліка літургіі была закрыта, але дзякуючы сястры Чеславе яна была адкрыта для нас. Таму мы вельмі ўдзячныя. Хочацца ўспомніць і выказаць вялікую ўдзячнасць сястры Антоніі, але яе зараз няма з намі. Яна была ў Беларусі і працавала ў Віцебскай дыяцэзіі і вельмі многа зрабіла, каб рух гэты расшырыўся у Віцебскай дыяцэзіі. Зараз яна ў Харкаве, таму мы молімся за яе і за тых людзей, за якіх яна апякуецца. Мы выказваем вялікую падзяку ўсім святарам, усім законным сёстрам, якія падтрымліваюць нас, бо гэта вялікая радасць быць разам, каб праслаўляць, дзякаваць і маліцца. Тут у нас ёсць такая там папачка з выказвання пробашчаў груп, дзе ёсць групы Мацеры ў малітве. Таму у перапынку вы можаце пазнаёміцца, там они выказваюць, як дзейнічаюць гэтыя групы ў іх парафіях. Гэта вельмі цікава, як яны радуюцца і нават кажуць: «Ой, як добра, што ў нас ёсць гэтыя маці. Гэта такая нам дапамога, што ўсё, што не скажаш, всё маці, маці і маці». Тут на першым плане. Пра рух Маці ў малітве я дазналася ў 2000 годзе, калі ў касцёле Найсвяцейшай Тройцы Святога Роха я сустрэла Галіну Балтоўскую з Расіі, з Калугі, якая распавяла мне пра яго. Яна сказала, што скора прыедзе з Англіі заснавальніца руху Вероніка Уільямс па запрашэнню ксяндза Міраслава Капчэўскага, які быў у Удзела на гэты час. Але раней ён быў у Калузе і дапамагаў Галіне на пачатку стварэння руху ў Расіі. І па маёй просьбе Вероніка, калі прыехала ў Мінск, сустрэлася з пробашчам на той час Міхалам Сакалем, і пасля размовы ён благаславіў мяне на стварэнне такой групы у нашай парафіі. Бог заўсёды гатовіць глебу, на якую падае зерне. І ўжо ад нас залежыць, які з гэтага будзе плён. У той час у нашай парафіі была невялікая група парафіян, які самастойна разам у касцёле чыталі Біблію. І вось некаторыя жанчыны з гэтай групы і сталі першымі матулямі ў малітве. Першая сустрэча адбылася 4 лютага 2001 года, на якую прыехала і Галіна Балхоўская. На вялікі жаль, сёння яна не смогла прыехаць. Групы «Маці ў малітве» сталі з'яўляцца і ў другіх парафіях, у Удзілах, у Вілейкі і ў некаторых другіх. Але з часам гэтыя групы распаліся. І ў 2002 годзе Вероніка Улі, калі я была на сустрэчы з ёй у Англіі, прызначыла мяне каардынатарам групы «Маці ў малітве» на Беларусі. І ўжо тут, на радзіме, мяне на гэтую справу благаславіў кардынал Казімир Свёнда. Я вспоминаю першыя годы стварэння гэтай групы. Калі часам я была адна, наш касцёл на Святейшей Троицы Святого Роха не належаў нам. Там была філармонія. Там ксёндз Михал Сапер даў мне ключ ад касцёла і разрешил нам сустракацца кожную суботу после імшы на 8 часов. І вось быў такі час, калі это лета, калі матулі раз'язджаліся на свае дачы, і я была там адна. Гэта быў такі цудоўны час. І вельмі я удзячна у гэты час, хто меня падтрымліваў, гэта дырэктар Прохриста Аліна Новікова, якая і цяпер знаходзіцца тут у нас. Я знаю, что она тут сядзіць і молится за меня. І гэта дзякуючы ім. Я была на рэкалекцыях маўчання у Баранавічах, якія навучылі мяне уважліва слухаць Бога, каб распазнаць яго волю. Вялікі дзякуй вам за гэта. Вялікі дзякуй. Вялікі дзякуй матулям з нашага руха. Асабліва хочацца сказаць пра адказных за групы з розных дыяцэзій. Пра іх можна сказаць вельмі многа, бо яны укладаюць у гэту справу не толькі свой час, але сваю душу і сваю любоў. І яны стараюцца на карысць, каб матулі былі адзіны, як напісана ў нашым буклеце. Там ёсць нават такая малітва, каб мы былі адзіны. Каб разам радаваліся ці праз малітву дапамагалі ў цяжкіх справах. Бо калі мы разам, як адно цэлае, то мы сіла. Гэта наша дарагія Наталья Мадыцкая, якую вы все вельмі добра знаеце. Я вельмі рада, што за зусім невялікі час яна стала адказнай не толькі за групу Мінска, але вельмі вялікай у дапамозе мне у правядзенні сустрэч для матуль усёй Беларусі. Я вельмі радуюсь яе духоўнаму росту, яе спакойствию, яе даверу Богу. Вялікі дзякуй. Вялікі дзякуй і Алёне Паскалевіч. Это адказная за маці в молитве, адказная за групы «Маці в молитве» Гродненской диоцезии. За яе вялікі прыклад ахвярнасці, за прыклад вялікай любові да Бога. Бо толькі дзякуючы ёй можна ў такі няпросты час, калі сын патрабуе многа часу, быць тут з намі і апякавацца ўсімі групамі «Маці ў малітве» Гродненской диоцезии. Ты для нас прыклад сапраўднай мацярынскай любові. За тое, што ты ніколі ні на кого не скардзішся. Як бы цяжка табе не было, але клапоцішся аб тым, каб матулі Віцебскай дыяцэзіі аб'яднались і каб усім было добра. Дзякуй табе, пані. А наша дарагая Ядвіга Лепская з Баранавіч, адказная за самую, мусіць, непростую дыяцэзію Пінскую, якую цудоўную сустрэчу для матуль яна арганізавала у Пінску у прошлым годзе. І за ўсю твою заботу пра матуль гэтай дыяцэзіі. Вялікі табе дзякуй. Групу матуль з Магілёўскай і Віцебскай і Мінскай абласцей взяла пад сваю адказнасць Валянціна Вар'юшыц з Лошыцы. Вялікі дзякуй цябе, Валянціна. А зараз мне хочацца сказаць пра матуль, якіх, можа, не знаюць так відавочна, але знаюць іх галасы, мусіць, па ўсёй Беларусі. Гэта матулі, якія на Радыё Марыя праводзяць ружанец па панядзелкам у 13 гадзін. Кожны панядзелак Анна Андрова прысылае у наш час, каб мы далучыліся да ружанцовай малітвы а 13 гадзіне, каб мы памяталі пра гэта, гатовілись, каб разам малілись у нашых інтэнцыях. Дзякуй табе, вялікі, Анечка, і за то, што нават калі ты прыязджаеш сюды ў Беларусь, ты заўсёды бываеш на ружанцы. Это вялікае такое шчасце для нас, калі ты там бываеш. Вялікі табе дзякуй. Вялікі дзякуй Ядвіге Рай. Дарагая Ядвіга, мы віншуем вас і з вашым 80-годдзем, якое нядаўна было. І як заўсёды, кожны панядзелак мы чакаем вас. Бо ваша такая беларуская мова вельмі прывабна. І мне вообще трошкі цяжка гаварыць на беларускам, але я так люблю слухаць, калі гаворыце вы. Таму вялікі вам дзякуй, што вы, не гледзячы ні на пагоду, ні на які стан, па панядзелках бываеце на Радыё Марыя. Вялікі вам дзякуй. Вялікі дзякуй і Марыі Макарэвіч за яе вялікую адказнасць, за яе любоў да бліжняга, за яе такія цудоўныя разважанні. Вялікі дзякуй табе, Марыя. Вялікі дзякуй і дапаможным вядучым ружанцовай малітве Ганне Кароль, Яніне Таўрыговіч і Алене Нашчынец. Вельмі удзячны вам, дарагія нашы матулі, не толькі ад нас, але вялікая колькасць слухачоў Радыё Марыя выказваюць вам шчырую любоў і падзяку. Я магу дома называць імена матуль, якія сёння самі без усялякіх запросаў гатовы на дапамогу ў любой справе. Але хочацца вельмі адзначыць Ядвігу з Глыбокага. Надзею Серабранкі. Пані Аду з Віцебска. Дануту з Нядзеля. Лілю. за ўсёй групай. Вялікі дзякуй вам, дарагія матулі. Я не знаю, ці есть тут Жанна из России. Сёння з намі ёсць Жанна з Санкт-Петербурга. Таксама з руху Маці Пані Кузе. Мы рады, што вы, не гледзячы ні на якія цяжкасці, дарагая Жанна, разам з намі. Вялікі вам дзякуй. Дарагія матулі, вялікі дзякуй вам усім, хто далучаўся да падрыхтоўкі нашага юбілею. І тым, хто не змог сёння прыехаць на гэту цудоўную встречу. Вялікі дзякуй вам усім. Бо толькі разам я, калі гляжу на вас всех, на радасныя вашы ліцы, я думаю, што, мусіць, добрае зрабіла, калі я сказала так, калі я стала каардынатарам руху Маці ў малітве. Бо гэта, не гледзячы на той цяжкі шлях, які я прайшла за гэтыя гады, толькі дзякуючы вашай малітве я трымаюся. Калі мае каляжанкі спрашивают: «Люда, а як ты трымаешся, калі у тебя столькі бывае цяжкасцей у тваім жыцці?» Я говорю: «Як я трымаюся? Я трымаюся, дзякуючы малітве маіх дарагіх матуль, маіх дарагіх сястроў во Хрысце». Дзякую вам за гэта. Гэта вялікая радасць. Гэта вялікая радасць мець такіх дарагіх сестер во Христе. Дзякую вам. Людмила Борисовна, мы собрались сегодня, чтобы благодарить и прославлять Господа за 25 лет движения «Матери в молитве» на Беларуси. От всех мам нашего движения примите поздравления с юбилеем и слова благодарности за то, что вы поверили Богу, за то, что вы доверились Ему, сказав: «Пане Езу, я буду идти за Тобою праз усе дни своего життя». И пошли дорогами, большими и малыми, в города и села по всей нашей Беларуси, неся добрую весть мамам о том, что Господь Бог желает, чтобы мы приходили к Нему и с доверием отдавали Ему своих детей, что Бог любит их больше, чем мы. И Господь распалил в сердцах матерей, которые услышали и поверили, надежду, надежду, заключенную в словах: «Поєднані у молитве, мы ратуем наших детей». Юбилей — это еще не конец пути, это всего лишь остановка, чтобы осмотреться. Людмила Борисовна, примите эти цветы как знак того, что хоть этот путь был непростым, нелегким, и несмотря на те трудности, с которыми вам пришлось столкнуться, вы не отступили, вы не упали духом, вы не опустили рук. Но благодаря вашим трудам и молитвам каждый год к этому движению присоединялись мамы и образовывались новые молитвенные группы, как бутоны на цветах, источающие аромат. Пусть наши встречи и молитвы будут угодны Господу. Мы благодарим вас. И это тот, который мамы приготовили с такой любовью и благодарностью за все, что вы для нас сделали и для развития нашего движения. Мы желаем вам здоровья, добра и мира. Без вашей поддержки, без вашей любви, без вашей помощи, наверное, не было бы такого, чтобы за 25 лет вот всего лишь только третья часть матерей приехала сюда. Вы представляете, если приехали все мамы, какая-то огромная армия. Это все благодаря тому, что действительно мы доверяем Богу, что мы научились Ему. И я хочу сказать, что если раньше я говорила, что, Боже, я стараюсь любить Тебя, то теперь я говорю, несмотря на все эти трудности, Боже, я люблю Тебя всем сердцем. Дзякую вам за это. Дорогие белорусские матери, дорогие молитвенницы, дорогая Людмила Борисовна, я так рада, что особым Божьим благословением я здесь оказалась на вашем таком прекрасном серебряном возрасте, на 25-летии, 25-м юбилее. Более всего я рада, что я имею честь быть не только от себя, но от своего прихода, прихода Луцкой Божьей Матери в Санкт-Петербурге, и привезла поздравления от всего прихода. В отличие от белорусских матерей, конечно, мы не можем похвастаться в России таким изобилием молитвы материнской. Немножко отличается в этом плане Петербург. У нас всего три группы. Одна группа в приходе Екатерины Александрийской на Невском, и две группы в нашем приходе Луцкой Божьей Матери. Потом группы две полноценные. Одна создана сразу после приезда Вероники, когда еще архиепископом у нас был дорогой владыка Тадеуш Андрусевич, низкий вам поклон. И я зачитаю поздравления нашего прекрасного тоже настоятеля, отца Константина Перетреля, которого владыка Андрусевич располагал недавно, у него было 25-летие священства. Уважаемые белорусские матери Международного движения матери в молитве в Республике Беларусь, уважаемая Людмила Борисовна, поздравляем вас с юбилеем, 25-летием движения матери в молитве в Беларуси. В этот знаменательный юбилей мы желаем вам Божьего благословения, здоровья и сил. Не хватает слов прочитать, может быть, кто-то прочитает. Да, прочитайте, пожалуйста. Очки нужно менять. В этот знаменательный юбилей желаю В этот знаменательный юбилей желаем вам Божьего благословения, душевного и телесного здоровья и многих сил для реализации намерений и замыслов во благо спасения своих детей и всех детей в мире. Благодарим вас за молитву для детей и матерей нашего прихода Матери Божией Люрдской в Санкт-Петербурге, в том числе и наших матерей молитв. Пусть ваши добрые сердца, стойкость молитвы и открытые души всегда пребывают в евангельской радости, в полном доверии Господу Богу, нашему Иисусу Христу. Пусть мудрое руководство координатора Людмилы Губиной и ваша материнская поддержка, энергия и вдохновение сопровождают в свидетельстве христианской жизни для других и от других. Отец Константин Передерий, настоятель прихода Матери Божией Люрдской. Я очень рада и благодарна, что сегодня Жанна смогла приехать, потому что мы с ней поддерживаем связи, мы посылаем друг другу сообщения и вместе молимся. Это такая огромная сила, потому что, к сожалению, в Калуге и в других местах там уже как-то все не так просто. Вот. И хорошо, что все хоть одно такое место в России есть, с которым мы постоянно поддерживаем связи. Спасибо тебе, Жанна. Мамы, я хочу сказать, что каждая из вас получила такой, или кто еще не получил, то получит обязательно небольшой подарочек. Вот. И это от движения Матери в молитве. А вот ксендзы, кармелиты, дарят каждой маме вот такую книжку «Поверить Иисусу». Эти книжки лежат там, в том зале, где стоят наши фотографии. Там, посмотрите их фотографии, там наша жизнь в фотографиях. Это очень интересно. Сейчас я увидела, что пришла и Ирина еще Рубинова. Поэтому мне хочется еще пару слов сказать Ирине. Хочется сказать вялікі дзякуй Ирине Рубиновой. Она, правда, трошкі забыла, что сегодня день наш юбилей, а я все равно прибегла. Вялікі дзякуй ей за то, что дзякуючы ёй мы маем наши буклеты. Дзякуючы ёй была створана вялікая група у Сухарах. Дзякуючы ёй мы маем крыжовы шлях за дзяцей. Вялікі дзякуй. А яшчэ вялікі дзякуй ёй за тое, як яна расказала пра сваю матулю на радыё Марію Ивановну. Это такі быў вельмі радасны такі рассказ, дзе яна расказвала з такой любоўю. Дзякую табе за гэта. Вялікі дзякуй вам за ўсё, дорогие святары, дорогие біскупы, дорогие сестры во Христе. Теперь у нас такие перапынак, и будем готовиться для того, чтобы пойти на такой обед наш. Вот. Тому мы можем... Похваленный Иисус Христос. Могу промовить. Дзякуй вялікі. Паважаныя эксцэленцыі біскуп Тадэвуш, біскуп Олег, паважаныя духоўныя настаўнікі, пробашчы, кансэкраваныя асобы і вы, дарагія матулькі, якія сёння збіраецеся, каб разам быць, каб дзякаваць, каб аб'яднацца і каб выйсці з напоўненымі сэрцамі Божай ласкай, каб з гэтай Божай ласкай увайсці ў наступныя гады нашага руху. Сёння хачу да вас таксама перадаць словы, якія учора увечары напісаў наш пастар Гродзенскай дыяцэзіі біскуп Уладзімир. Абяцаю малітву і прашу перадаць мае шчырыя прывітанні і падзяку каханым матулям, якія сваёй малітвай атуляюць сваіх дзяцей з Богам. Гэтыя словы перадае наш пастар гродзенскі біскуп Уладзімир. Сёння таксама было шмат словаў пра святы ружанец. Мне хочацца сказаць, каб па-сапраўднаму гэтая малітва была блізка кожнаму сэрцу, бо вашае мацярынскае сэрца па-сапраўднаму ведае, як перажываць, як адчуваць, як быць побач. Няхай гэтая малітва стане для кожнага з нас гэтай прысутнасцю Марыі у маім жыцці святарскім, у маім жыцці мацярынскім, у кожным з нас. Няхай Марыя нам дапамагае, каб мы не стаялі на месцы, каб мы выйшлі і пайшлі наперад, углядаючыся у лепшае утро, у лепшы час для нас, углядаючыся ў тое, якія Божыя намеры для нашых сэрцаў, а не толькі нейкія нашыя задавальненні. Няхай ва ўсім будзе прадстаўленае найсвяцейшае сэрца Езуса праз непакалянае сэрца Марыі. Амэн. Дзякую. Я вам раскажу, як я выпрасіла у Бога сабе ўнучку. Гэта было даволі даўно. У 13-14 годзе мой сын ажаніўся. Ну і Таня амаль што адразу яна так зацяжарыла. Але у нас такія трапляюцца гінекалагіні. Ну, карацей, яна яе давяла да таго, што ей дзіцёнку зрабілі, ну, аборт на 18 тыдні. В общем, дети так расстроились, ну, вот сын и невестка, что поехали в Польшу. Там, а яны абодва айтишники. Знайшлі там спокойно працу, пристроились. Ну и, значит, вот, ну, я с ними праз интернет общаюсь так. И так, ну вот, яны мне рассказали, як яны шкадуюць тое, што здарылася. Ну і вось. 25 декабря 2015 года пасля імшы отец Александр худенько зараз, да. Александр Шамрицкий, он тогда у нас был пробующим, он вышел перед алтарем и стал нам говорить, что 25 декабря – это такой большой праздник, а мы все, ну, практически все женщины, молимся за детей, у которых есть риск не родиться или абортировать. В общем, вот такое вот. И тут мой ангел-хранитель, он откуда-то там прилетел и так дзынь мне по башке. И говорит: ты столько лет молилась за таких детей. Ты не знаешь, они родились или не родились. Но вот теперь у тебя вот такая вот проблема у сына с невесткой. Думаю, я буду молиться теперь, ну, за своих внуков. Кто-то должен же родиться. Я меняю текст этой молитвы, чтобы она была видна, что это моя молитва. И начинаю 25 декабря, не выходя из нашей каплицы, я начинаю молиться, ну, за своего внука, как оказалось, потом внучку. Сначала ничего не говорила, где-то там, ну вот, 25 декабря до апреля месяца, наверное, разговариваю с сыном по интернету, а он мне говорит: мама, а у нас будет прибавление в семействе. Yes! Молчу, молюсь, но молча, никому ничего не говорю. Потом под конец уже лета, где-то там к августу, снова я с ним разговариваю через интернет, а он мне говорит: мама, знаешь, мы с Таней ходили здесь к гинекологу, и нам сказали, что Таня перехаживает. Я говорю: знаешь что, спокойно. Я отсчитала от 25 декабря, поэтому до 25 сентября. Извольте, никаких врачей, никаких приключений. Спокойно ходите и ждите. когда 25 сентября случится рождение ребенка. Ребенок задержался на 2 денька 27 сентября. Это было уже 7 лет тому. Девочка просто гениальная. Як кажуць, вайна вайной, обед по расписанию. Яшчэ будуць сведчанні, так што будзе магчымасць падзяліцца тым, што атрымалі ад Бога, чым жывём. Па плану у нас, даражэнькія, ў палову будзе абед. Біскупаў, святароў запрашаем там да нас у кляштар пацілкавацца, а абед будзе на вуліцы, нас шмат, таму будзе тры кропкі раздачы ежы, кожная атрымае сваю порцыю, таму просім не паникаваць, не толпиться, все спокойно покушают, можно взять себе порцию и на тэрыторыі ўсёй присесть, погулять, покушать спокойно. Вось. І тады адразу давайте устанем, я поблагословлю ежу. У імя Айца і Сына і Духа Святога, Усемагутны Божа, благаславі нас, гэтыя дары Тых, хто іх прыгатаваў, і навучы нас быць для ўсіх добрымі, як хлеб, праз Хрыста, Пана нашага. Смачна есці ўсе. Яшчэ Наташа. Наконт обеду. Зараз падвязуць салаты, порцыі салатаў, а гарячай, ну, наступным рэйсам прыедзе. Зараз будзем выходзіць на вуліцу, там будзем раздаваць салаты, а тут і гарячыя. конца, бо еще хочут куплять. Да, ну глядите, там если там. Красавчика закрыли. Вот где? Надо и всем. А стульчик тут стоял, складной. А я же за него отвечаю, мне же люди дали. А тут вы это занимали? Уже они собрали сами девки эти. Ты не бачыла, тут сядзела, калі я Такая женщина. Красной кофте яркой была. Но она, может, наверное, местная такая, минчанка, ходила в знаю. Там это все знаю какая-то. Пошли искать. Людей. Как, знаете, что вот эту вот как не сбить. Да. Вот тут прямая трансляция идет. Такое мерапрыемства, будзе яшчэ канцэрт гадзіна, потым будзе яшчэ там нешта, малітва. Можаце сабе знізу стульчики принести, там, с этого великого зала принести себе стульчики там мягкие. Яны не цяжкія, просто возьмете и как бы все сели. Прямая трансляция. Садитесь, только не стукните. Да, не стукните. Садитесь, садитесь. Аккуратненько. Давайте телефон. Сюда на Салістка Людміла Андрук. Ксёндз Бураўкін, дачакайся, матуля. Калі шчасце атуліць ці заціхну ў журбе, я заўсёды, матуля, вспоминаю цябе і нясу як закляцце перад Богам віну, што цябе, моя маці, я пакінуў адну. Сярод тлуму людскога і ў прыцішаным сне цісне сэрца трывога, як ты там без мяне. Пасля розстані горкай, перажыўшы зіму, на бацькоўскім падворку я цябе абдыму. Больш ніколі спакусай зло мяне не кране. Прад табой павінюся, як ніколі раней, ты мне родная самая па душы, па крыві. Ты жыві, моя мама, доўга, доўга жыві. Помнік день Марыі. Кожны дзень, о Марыя, мая душа ўзносіць хвалу. Музыка Гжэгажа Гарчыцкага, перавод 17 стагоддзя. Аўтарам тэксту лічыцца сярэднявечны паэт і манах. Стужкі святога Францішка ляцелі ў чатыры бакі. Песняй высокай і блізкай зрушыць пяскі і снягі. Птушкі спявалі, спявалі, пропаведзь плавіла лёд. У пустках сады расцвіталі, рэкі мянялі свой ход. Той, хто паслаў іх па свеце, не ведаў пагарды і зла, дарог італійскую квецень з ім радасна беднасць прайшла. А ў краі маім снегапады, вогнішч язычніцкіх трэск, ціха расставіў прынады чорны разлапісты лес, цмокі з таемных прыстанак сцеляць над багною дым і вышываюць русалкі строі каханак сваіх. Птушкі святога Францішка ў землі міндоўга лятуць, у вочы старых васіліскаў хочуць яны зазірнуць. І мы таксама хацелі адзначыць і заўважыць, мы ж таксама тут усе ад святога Францішка. Там і птушкі да нас зараз прыляцяць, і грошы. Вера ў Бога. Музыка і тэкст Грама. Пакуль жывеш, развітвайся з жыццём. Штогодна, штогадзінна, штохвілінна, твой кожны дзень забраны забыццём, лічы сваім найбольшым адкрыццём. Ты з дрэву часу кволая галіна. Штодня вядзі з самім сабою бой, каб клопаты цябе не пахавалі. Жыві надзеяй, мараю слабой, што свет трымаецца адным табою. Зракі ўсё забыцця намерам хвалі. Старайся не ў дзяльбе, а ў малацьбе, каб вымалаціць цемрачы прамень. Ляж змроччынкай ва ўснежцы лбе, каб недзе успомніла жыццё цябе у незваротнай вечнасці імгнення. Антоніо Вівальді Льоренте. сусветнай спадчыны выконвалі «Транзітус», хор парафіі святога Францішка, мастацкі кіраўнік Вераніка Раманенка. Канцэртмайстар-арганіст Юрый Габрусь. Солисты Маргарита Кучук, Вероника Романенко, Людмила Артемова и Светлана Леонова. Хормайстер дзіцячага ансамбля Ангеліна Шчэрба. Флейта Светлана Рудковская. Скрипка Виктория Хайновская. Дзіцячы ансамбль «Транзітус». И я, брат Олег, пенсионер. Дарагія нашы госці, вялікі вам дзякуй. Вы тронули наша сэрца. Мы вельмі рады, што тут былі дзеці. Гэта для нас такая радасць, бо мы матулі, якія моляцца за дзяцей. І мы зараз не толькі пачулі, але увидели, гэта наша будущее нашай Беларусі. Як добра, што вы тут. Як добра, як вы спелі. Гэта як нейкія анёлы былі тут у нас. Заляцелі да нас анёлы і сваім спевам праслаўлялі Бога. Божа, дзякуй Табе за то, што мы догадались пригласить вас да нас. Ваш спеў – гэта ваша малітва. Наша малітва – гэта наш спеў. Таму мы з вамі маем такія цесныя адносіны. Але ёсць яшчэ нешта, што вельмі аб'яднае вас і нас. Я думаю, кто-нибудь догадается, что нас объединяет? Не только Бог, але нешта такое. Бог объединяет всех. Але нет, нас объединяет то. Тоже Вероника. Чудоўнае імя Вероника, что нет, про Веронику, про нашу Веронику заснавальніцу, про вас, вот, что она такая Вероника действительно получила от Иисуса Христа такой великий подарунок, это на свою вкус его отбиток. Таму Вероника это такая действительно, якая умее прославлять и любить Бога. Таму я вельмі рада, что у вас Вероника и у нас Вероника. Дзякую вам за ўсё. Зараз у нас невялікі перапынак, ну, на хвілін 15, а потым мы пачуем сведчанні нашых матуль, якія атрымалі асаблівыя ласкі ад Бога. Зараз перапыначак, троху адпачнём. 15 хвілін. Я достану нашу. Пакетик. Забудьте вынесу кружку воды. Не успела сказать. Девочка, говорю, была там делать. Ну да, ну конечно, так и есть. Хотя бы уже. Зараз мы хочам паслухаць сведчанні, якія мамы падрыхтавалі. Таму мамы, якія падрыхтавалі сведчанні, падыдзіце, калі ласка, бліжэй алтара сюды. Вольга. Воропаева, подойдите сюда. Марина Лохню, это. Шаноўная грамада, я віншую вас са святам нашага руху Маці ў малітве і хачу расказаць, што ж даў мне наш рух Маці ў малітве. Я ўжо 8 гадоў у гэтым руху, і я умацавала сваю веру у жывога Хрыста, які нам дапамагае. Я навучылася яго прасіць, каб ён ацаліў маю душу, мой розум, маё цела. І ведаеце, адбыліся вялікія цуды. І дактары і УЗІ пацвярджаюць, што Бог дапамагае мне, нават не дапамагае, Ён ацаляе мяне ад многіх хвароб, якія ў мае 72 гады прыходзяць. І я перастала хварэць. Я распачынаю новыя праекты. Вось я псіхолаг, і зараз я стала трэнерам актыўнага даўгалецця і навучаю людзей рабіць гэтыя цуды духоўнага і фізічнага плану. Я знайшла шмат сяброў руху, якія ўмацавалі мяне сваёй любоўю. Я знайшла адказы на многія пытанні, якія стаялі перада мной. І я ўжо не трывожуся свайго ўзросту, не баюся беднасці, старасці, смерці, таму што я ведаю, Бог Тата і мой жаніх заўсёды ўмацуе мяне. І змяніўся мой характар. Я стала больш кантактнай, вясёлай, адкрытай, перастала ныць, што ўжо мы старэем, вясёлай і шчаслівай. І я перастала баяцца адзіноты. Таму што, калі я прыходжу ў касцёл і малюся там, дзе мы заўсёды молімся з маці у малітве, і нават калі ніхто не прыйшоў, я малюся адна, таму што я ведаю, са мной Тройца, са мной Маці Марыя, са мной усе святыя і вялікая армія Маці ў малітве. І я пачала лепш разумець роль жанчыны-маці, жанчыны-бабулі у сям'і, у кантактах са сваімі блізкімі, з маёй дачушкай, з маім зяцем, з маімі двума ўнукамі. І з вамі, дарагія маці ў малітве. Што мы адна дружная, здаровая, вялікая сям'я у Богу. Дзякую. Яшчэ не ўсё, прабачце. Я стала публікаваць свае творы, напісала шмат вершаў, малітваў, песень і пачала друкаваць кнігі. Поэтому я чытаю мой верш «Мать у малітве», напісаны у самым пачатку майго руху в 2019 годзе. Маці ў малітве схілілі калені, просячы Бога за дзетак сваіх, просяць малітвай за ўсе пакаленні, каб адвярнуў ад нягодаў ліхіх. Моляцца маці і бацька і дзеці, сэрцам любоў распаліўшы сваю. Гімнам гучыць па ўсім белым свеце: «Божа, дзякуй, прабач і люблю». А з валадарства нябеснага свету россыпам Божых праменняў святла ласка паслана яго запаветам Маці Марыі святога плашча. Царства любві агінае планету і валадарыць вялікасці дух. Маці ў малітве, на варце, за дзетак, вечнасці Божай няспынны наш рух. Похвален Христос. Уже нечего сказать. Я попроще. Я с Бреста. Мы ехали в поезде с девочкой. Ну, каждый из нас есть что сказать. Понимаете, если бы у вас не было что сказать, вас бы здесь не было. Вы сами свидетельство того, чего дает вам это. Кому-то поддержку, кому-то любовь, кому-то красит одиночество, кого-то, ну, я даже не знаю. И, ну, вы, наверное, знаете меня, меня зовут Света, я уже, ну, может, лет 12. Но я хочу сегодня рассказать не про себя. Я вспомнила последнюю историю, которая произошла в воскресенье. У меня как бы группа получается, вроде у меня. И у нас вот 7 живых членов, и четверо из нас это мамы, вот Оля, Галя, тут я. Наши дети учились в одном классе. Так получилось, как-то Бог керует, ну вот как-то мы потихоньку стали приходить. 3 нас было, и недавно к нам присоединилась еще одна мама Мария. Долго-долго не шла и пришла. И вот у нас молитва в воскресенье, а так как раз мы вдвоем с ней на молитве. Я говорю, не дрейф, я одна была даже. Сейчас все получится. В общем, мы помолились, ситуация очень похожая. У нас у всех дети не в Беларуси, понимаете? А у нее дети очень далеко. И сына, я не знаю, когда она последний раз видела. То есть пришел такой, наверное, момент, и ну вот она пришла к нас. Но она из последних пришла, понимаете? Я хочу заострить на это внимание. Мы закончили молитву, там чтение читали, она Библию открыла, и мы встаем, она так мне берет за руку. Ну, это просто. Целует меня в руку. И говорит, слушай, спасибо, что ты меня сюда привела. Я говорю, а я не помню, что я тебя приглашала. Ну вот просто так получилось, ты пришла и все. Она говорит, слушай, я не знаю, как я бы жила. Я не знаю, куда бы это дело, а теперь я знаю, куда это принести. И вот живет мама, у меня сейчас прям мурашки. Дети далеко. Очень. И пока бы проблемы тоже есть. И она тоже вдова, как и я. И ей тяжело, но она знает, куда это принести, кому в ноги это отдать, положить. И просто на 100%. Но к чему я пришла? Я давно пришла, а она только что. И у нее такая вера больше, чем у меня, понимаете? Вы увидели такое, что ты, кажется, уже тут уже таких каких-то высот. Да нет, я еще на первой ступени, а она по поводу третьей. Поэтому те, кто приходит, те, кто намаются, те, кто настрадаются, приходят, и они прыгают выше себя, потому что ты тоже вроде подрасслабился, да, Богу отдал вроде. И понимаешь, что у них такая вот есть решимость в этом. Она приходит и с такой верой это все отдает. И выходит счастливо, говорим о каких-то других вещах, не о проблемах. Поэтому вот что дает рух мамы в молитве. Да. Спасибо Богу. Я всегда говорю, Бог рулит. И когда что-то пытаются говорить, вот там ты, я говорю, нет, это тот парень сверху, ему благодарность. Так что спасибо тому парню сверху. Света. Хвала Хрысту, ну ніхто не хоча гаварыць, акрамя мяне. Мяне завуць Вольга Хілько, я з Серабранцы. А, сюды бліжэй? Добра, побач з Езусам стану. Таксама такое маё сведчанне, гэта экспромт, таму што мне здавалася, што павінны такія моцныя нейкія даваць сведчанні, там што зрабіў, але я пачала думаць, і мне Барыс напісала, што кожнаму ёсць за што сведчыць. І у свеце сваіх апошніх дзеянняў я падумала, што, канешне ж, мне трэба і сведчыць, і дзякаваць Богу. І вы ўсе памятаеце, ну, амаль год таму назад, 3 сакавіка, я пісала просьбу ў групе маліцца за майго мужа, бо яго арыштавалі, і вось на працягу 9 месяцаў яго не было, вялося следствие, да, не памятаю, як па-беларуску будзе, следства, да, вялося, і таму усе гэты 9 месяцаў, ведаеце, гэта такая лічба для мяне, як 9 месяцаў ва ўлоне маці. Гэта калі ты 9 месяцаў штосьці выношваеш, і потым нараджаецца новае жыццё штосьці. І таксама для нас такі час быў, гэта вельмі складаны быў час, але вы ведаеце, гэта быў вялікі благаслаўлёны час, бо я адчула такую моц ад нашай групы, я напісала, і вось, ведаеце, як матулі як наляцелі з усіх бакоў, з усіх сторон, і пісалі мне, і Анечка мне пісала, і Людмила Барысаўна, і шмат матуль, можа, каго я асабліва так асабіста не ведаю, але я адчула такую любоў, такую падтрымку, што нават у маім сэрцы ў такі момант быў вялікі супакой. Вы ведаеце, ну, гэта вельмі шчаслівы момант быў, нягледзячы на складанасці, мне было так спакойна, бо я нічым не кірую, бо я не магу ні на што паўплываць. Я толькі магу маліцца і магу даверыць гэта Богу. І я мужу сказала, што слухай, табе няма чаго ну, клапаціцца аб табе, столькі, говорю, вся Беларусь, мать, молиться за цябе молится. І вы ведаеце, калі ён вярнуўся, а вярнуўся ён 8 снежня, яго выпусцілі, таксама гэта Маці Божая, мне здаецца, да, свята. І гэта вялікі цуд. Вот, забралі яго падчас посту, пост так у меня распачаўся ў тым годзе, а вярнуўся он пад Раство, як так, народжаны Езус. У хату знову вярнулася наша такая еднасць. І таксама хочу падзякаваць не толькі за малітвы, але вот Людмила Барысаўна, яна як такая вялікая матуля, не ведаю, яна нічога там шмат не пыталася, але яна так заўсёды сачыла за мной, так: «Оля, як там справы, як што?» І нават калі я паехала на суд у Гродно, я не думала, што мне патрэбна там будзе застацца. Я не ведала, я думала, што вот еду і вярнуся. А яна говорит: «Ну калі што, то там ёсць дзе табе застацца». І вы ведаеце, мне прыйшлося там застацца. І праз яе гэты клопат прыйшоў, і праз айца Валерыя, які мяне прыняў. Вы ведаеце, гэта быў вот другі дзень, на другі дзень суда быў, і я прыйшла, быццам мяне Айцец Нябесны чакаў. І айцец Валерый, ён так мяне атуліў клопатам, ведаеце, я прыйшла да бацькі, мне няма чаго клапаціцца. Накарміў, выслухаў, паспачуваў, неяк абняў малітвы, спецыяльна імшу правёў для мяне, для нашага адваката. І гэта, ну, не ведаю, мне было так спакойна, мне было так радасна, і таму вам вялікі дзякуй за вашы малітвы. І наш рух гэта еднасць, гэта такое цяпло, і Бог праз кожнага з вас, праз вашу кожную малітву, ён клапоціцца. Таму, ведаеце, гэта такі вялікі давер. І я вельмі дзякую Богу, што я не адна, што вы ёсць у мяне. Дзякуй Богу. Всё, хвала Пану. Христос воскрес! Меня зовут Людмила, я с города Сморгонь, парафия Яна Павла II. Я в нашей суполке аж 7 лет, в сентябре будет 7 лет со дня основания. Что я приобрела? Я приобрела 27 сестер. Вот встречаешь их, это моя вторая семья. Встречаешь в костюме, встречаешь на улице где-то. Вот сердце баба, одной человек идет. Улыбка, мы всегда обнимаемся. У нас такая теплая атмосфера, ну, как родные мои солнце. 3 года назад я потеряла сына. И только молитва моих мам помогла мне пережить это. Страшный город для меня. А какая радость, когда действительно молитва мам пробивает небо. Когда ты ложишься вечером с температурой, тебе завтра на работу, и ты просишь маму: «Помолитесь за меня». И утром просыпаешься здоровая, и идешь на работу. Ну, это чудо. Чудо, это провид Божий через молитвы. Я научилась более терпеливой быть. Я научилась больше доверять Богу. Я поняла себе, что многие мои грехи, многие мои проблемы, что я мало ему доверяла. Я больше доверяла, может быть, себе, может, я не знаю, что, но Богу я доверяла не настолько, как теперь. И я очень рада, что я в этом движении, потому что есть за кого молиться, за моих внуков, за детей, за невесток, за всех нас. Спасибо. Спасибо. Очень меня поддерживали не раз, мою Катюшу. Спасибо вам большое. Многие меня уже знаете. Да, я уже 15 лет в движении. Смотрю довольно-таки солидный, поэтому я верила, верю и буду верить. Благодарна вам всем, которые молились, молитесь. И за меня молились после пинского случая. Кто был в Пинске, тот знает и помнит, что со мной произошло. А я здесь сегодня живая, ну, слава Богу, не совсем здоровая, но тут. И напомнить, как мы были. Я не буду повторять эту историю, которую она свою рассказывала, но у меня было тоже очень. У нас в 2012 году мы собирались с матерью молитве в Санкт-Петербурге. Кто был, тот был. У меня невестка не могла родить, 3 года не было детей. И у нас была молитва Франции в Санкт-Петербурге, у нас было такое театральное типа сценки. Я была мамой крестной, и у меня уже была якобы там дочь и внуки. И мы молились. Я когда молилась, это был июнь месяц, 3 июня, потому что в июне мы приехали, а 19 марта на Юзефа у меня невестка родила мальчика, моего внука и Посчитайте, ровно 9 месяцев. Ну, бывает, конечно. Вера и молитва, она всегда должна быть у каждого из нас. Ну, а то, что мы, группа наша сильная, не надо говорить, это доказано, сколько поехали с ней у Нидерланды, и она мне рассказала про эту суполку. Но мы организовались в Полоцке только у позапрошлом году. Вот еще второй год. А я с 18 года, ну, молилась. И я вот благодарна вам всем. Сегодня мой сын с суставом. Его взяли сюда, в Минск, поставили. Ну, проблемы есть, ну, конечно же, сразу не вылечены. Но благодаря вашей молитве его, ну, приняли. Врачи обратили внимание. Спасибо вам большое. Дай Бог здоровья всем и мудро распоряжаться своим здоровьем. Дзякуй вялікі. И все. И няма кому что сказать. Жанна. Я прошу прощения, я не собиралась, ну, сказать что-нибудь, но уже ваше свидетельство тоже решила сказать. Ну, можно сказать, одно свидетельство, а второй подарок. Начну со свидетельства. В мае этого года моя высшая руководительница позвонила очень далеко от правления. У нее дочь двое суток не могла разродиться и уже была под угрозой смерти сама и ее плод. И когда она мне позвонила, она сама в Архангельске. Это было 14:40. Ну, я быстро тут тоже сотешение положила, свою группу Живого Розария, матерям, трем группам. И кому могла, тоже разослала эту молитву. В это время при родах находился зять. И он сказал ровно, вот, ну, это пока я это рассылала, это было 15 часов, уже начало часа Божьего милосердия. И буквально с 15 часов начало улучшаться состояние роженицы. И вы знаете, в 22 часа она родила прекрасную девочку, совершенно здоровую и сама здоровая. Так что вот такой пример совместной силы, совместной молитвы. А второй чудесный подарок для матерей в нашем Санкт-Петербурге. Группу Живого Розария обычно бывает, что приглашаем священников. И как раз это был 17-й год, октябрь месяц, миссионерский розарий. Так получилось, что тот священник, который был приглашен сделать нам конференцию, не смог в последний момент. И быстро нашли мы отца Бальтазара Лукена из общества Слова Божьего вербистов. Вот. Ну, поскольку вот буквально перед встречей, поэтому мы обычно дарим маргаритку священникам, ну что, самый дорогой подарок — это маргаритка. Я ее не успела сделать, поэтому просто словами поздравили его, подарили, а уже саму маргаритку потом. Так получилось, пришел ковид, его последствия, он в другом конце города служит, и потом все время в разъездах, и никак не удавалось ему вручить. И тут как раз собиралась я на маленькую молитву, в понедельник, и на место, и звонит сестра, мы дружим, францисканка, миссионерка молитвы, Жанна. Сегодня у нас в храме будет место, это служит отец Бальтазар. Я вернулась за маргариткой, взяла эту маргаритку и уже в близости после мессы стала ее вручать. Он говорит, а это было 26 сентября. Он говорит, а у меня сегодня 24-я годовщина рукоположения. И в этот такой вот важный очень день для священников, для нас тоже, конечно, оказалось, что вот он получает такой подарок. Ну, поскольку я шла на молитву, потом после этого в зал, то я его пригласила на молитву к нам. Он с радостью согласился и вместе с нами молился. И с тех пор он является духовным отцом нас в молитве в Санкт-Петербурге. И так уже 4-й год. Что вот, да, мы считаем, что это духовный подарок, спущенный нам просто небесами, материал молитвы Петербурга. Спасибо. сестру, я только сейчас решила, что все-таки нужно это сказать. К нам в парафию Святого Казимира, Лепель, меня зовут Олеся. К нам в октябре 25 года приехали матери в молитве из Витебска. После службы, после мши в костеле они стали рассказывать про это движение. Мы об этом ничего не знали почему-то. И так получилось, что я просто не успела. Как-то все раз-раз, люди разошлись, разошлись, а я осталась. И меня назначили, да, вот тебе документы, буклеты, и вот разбирайся. Вот, я думаю, как это вообще, что, про что. Вот, и иду с работы, вся такая уставшая, через поле, болото там у нас, все так сложно. И тут мне звонит звонок один, второй, третий, кто-то мне. Я поднимаю трубку, и женщина представляется Полиной из Браслава. Вот, и рассказывает мне вот про это движение, а я вся такая в этой своей усталости. Вот, и думаю, ну только не сейчас, вот, ну, я страшно занята. И вдруг она меня спрашивает: «А ты вот сама лепельская?» «Да». «А ты знаешь вот такую там женщину и такого мужчину?» «Да, это мои родители». И она мне говорит: «А я знаю твою маму, твоего отца, и мамы моей нет уже почти 30 лет». Вот. И мы так разговорились, я пришла домой, все это на телефоне, не ложа трубку, даже не раздеваясь. Я нашла фотографии, где она была молоденькой девочкой на свадьбе моих родителей. Она мне рассказала такие вот подробности из жизни моей семьи, когда меня еще не было, когда мои родители еще только встречались. Вот. А это, ну, тоже человек, что наш родственник оказалось, вот, практически. И это для меня лично, это был как привет от моей матери, понимаете, с того света это был привет, такой вот, такая сила, такая поддержка. Я буквально через пару дней написала в нашу группу в костеле, что так, мамы, как хотите, вот, мы встречаемся после мши в такое-то время, кто придет, тот придет. Я думала тоже, может, буду одна, может, ну, никто не поймет, что о чем. И вдруг собрались наши мамочки. Вот. Мы собираемся каждое воскресенье после мши. У нас все проходит так душевно, тепло. Хоть сегодня не получилось у многих приехать по, ну, таким серьезным причинам. Но я лично от себя и от нашей парафии, от мамочек нашей парафии, безмерно благодарна всем, что мы попали вот вообще в это движение, что вот приехал в Витебск к нам, не поленился, не побоялся, что меня так. И низкий поклон Полине Ивановне за то, что вы для меня были как толчок. Понимаете, это толчок, как привет от моей мамы, которой вот нет уже 30 лет. Поэтому благодарю всех за это движение, за вас, за эту возможность. Низкий вам поклон. Хвала Христу. Я со Щучина, парафия Святой Терезы Авильской. В нашу группу молитвенную в Щучине пришла 4 года назад. Меня позвала туда соседка. Я видела, что у нас группа собирается по средам. Я видела, что мои многие знакомые, ну, приходят именно в среду, хотя я ходила почти каждый день в костел. И я не могла понять, ну, куда они идут потом. Ну, потом соседка говорит: «Таня, а почему ты до сих пор не в этой группе?» Я говорю: «А какая группа, что?» Ну и вот я так узнала об этой группе. Были сразу препятствия прийти в эту группу, потому что то заболела, то что-то не получилось, но потом поставила для себя цель, пришла в эту группу. И вот на протяжении 4 лет среда – это для меня как обязанность. Несмотря ни на что, я туда иду, все мои родственники, знакомые, друзья об этом знают. В среду, то есть, меня никто не тревожит, потому что знают, что я на молитве. Ну и на самом деле для меня эта молитва открыла многое. Я все время ходила в костел с детских лет, в верующей семье родилась и воспитывалась. Но я не знала, что такое Господь, что такое разговор с Ним, что я Его могу чувствовать, слышать. То есть я была обычный ходок. Я пришла в костел, все стоят, и я стою. Все стали на колени, я стою. Все молятся, и я молюсь. Все уходят, и я ухожу. Ну, я много чего не знала, но для меня эта группа, именно и группа, и молитва открыли такие дороги, что я даже сама порой себе удивляюсь. Я просто поставила Бога на первое место, несмотря ни на что, на все свои трудности, проблемы. Сразу семья моя, конечно, была против, что, ну, так нельзя, но я сказала, что нет, слишком я много, ну, не понимала, и теперь я открыла пути, я буду идти за Богом. То есть все санктуарии, где какие возможно торжества, я всегда посещаю, несмотря ни на что. Вот. Ну и вот расскажу такое свидетельство с моей дочерью. Моя дочь закончила медицинский университет и защищала дипломную работу, но и так сложились обстоятельства, что я, ну, не могла к ней приехать. Конечно, я пыталась, но так получилось, что по документам мне не позволили документы приехать. Ну и дочь, конечно, моя очень была расстроена, что я не приеду, но потом говорит: ну, мама, хорошо, там будут мои друзья, подруги придут ко мне, ну, и как бы они меня поддержат. Но потом в итоге накануне она мне звонит и говорит: мама, ну, ко мне никто не придет на защиту диплома, я буду одна. Я говорю: почему? Она говорит: ну, потому что там у кого-то кто-то заболел, что-то не получается, все. Я потом говорю: Каролина, ты не будешь одна? Она говорит: почему? Я говорю: потому что у тебя будут самые главные гости. Она говорит: кто? Я говорю: Иисус и Мария. Она: мама, ты правду говоришь? Я говорю: это твои самые главные гости, они тебя поддержат, и ты все защитишь, и получится. На следующий день дочь мне уже написала, что все хорошо, все отлично. Я защитила диплом, получила наивысший балл. И потом мне вечером рассказывает, что утром она встала, подошла, была пасмурная погода, но она говорит: а мне так хотелось, чтобы было солнце. И я так говорю: Господь, ну дай мне солнечную погоду, настроение другое, тем более я в белом платье собиралась идти. Говорит: мама, через 5 минут появилось солнце. Говорит, я оделась, вышла, иду на трамвай, ехать в университет. И по времени опаздывает мой трамвай. И говорит, я смотрю на табло, что одновременно идут, ну, два трамвая. И говорит, пришли два трамвая одновременно в ее направлении. Тот, который опаздывал, который уже следующий. Она говорит, я так стала и думаю, в какой месте, четвертый или второй. Ну и она в какой-то трамвай там заходит, я уже не помню точно. И говорит, я захожу, поднимаю глаза и смотрю, стоит ксёндз в тот костел, куда она ездит на религию. А этот костел находится вообще в другом районе города. Это вообще очень далеко. И он подошел к ней и говорит: ой, вы такая нарядная, с букетом, куда вы едете? Он говорит: на дипломную работу. Он ее благословил, и Каролина мне говорит: мама, когда я видела ксёндза и благословение, я поняла, что все у меня будет хорошо. Но самое интересное, в итоге все девочки, друзья, кто там планировал, они, ну, у них у всех получилось, они пришли, и вот так вот, как говорится, Господь ведет. Поэтому, ну, несмотря ни на что, надо приходить, молиться. И спасибо, конечно, всем вам за вашу веру, за то, что вы все здесь. Ну и, конечно, за тех, кто не смог приехать, ну, хотел, но по каким-то причинам не смог, тоже будем за них молиться. И спасибо, конечно, Людмиле Борисовне за ее оптимизм, веру. И вы знаете, когда мы были в Тракелях, и как вы вышли, и вот как-то я посмотрела на вас, и вы, ну, просто поразилась. Вы такие расстояния преодолеваете, несмотря ни на что, и действительно, вот от вас такая доброта исходит, вы прям вселяете какую-то надежду. Спасибо вам всем. Вялікі дзякуй усім матулям, якія адкрылі сваё сэрца і далі свае сведчанні. Шчыра дзякую вам. Але надышоў час, калі мы зараз падрыхтуемся да нашай супольнай малітвы за нашых дзяцей. А, я точно не жив. Надо что уезжать. Не знаю, я как друзья. Дорогие мамы, так как мы сегодня уже пели и слушали, поэтому песни у нас сегодня не будет, чтения Библии у нас не будет, вот, потому что нам надо будет освободить костел, здесь будет потом служба, поэтому, но что нам нужно? Я вообще напоминаю еще раз, помните, что после каждого чтения должна быть хвилина тишины. Это очень важный момент при нашей молитве. Помните об этом. Это не для того, чтобы мы там посидели и так или иначе. Это для того, чтобы мы подумали о том, что мы прочитали, что мы услышали. Поэтому прошу вас, не забывайте про эту хвилину тишины. Приди, Дух Святы, освяти наше серце і душі, керуй усім у наших зустрічах, присутнічай у кожній нашій думці, у кожному слові, жаданні і пахненні. З'яднай нас у адзінстве Духа Твайго, у любові і клопаце, адно аб адным у любові Езуса Хрыста, Пана нашага. Амэн. Дух Святы, вітаем Цябе сярод нас. Дзякуем за Тваю прысутнасць і просім Цябе, натхні нас. Няхай наша сустрэча цалкам належыць Пану. Вазьмі нашы думкі і замяні іх Тваімі. Адары нас магчымасцю праслаўляць, узвялічваць, ушаноўваць і пакланяцца Пану Богу нашаму. Спашлі нам сваё заступніцтва, каб мы маглі даверыць дзяцей нашых Тваёй святой волі. Дай нам магчымасць выказаць шчырую падзяку за ўсе ласкі, якімі Ты адарыў іх. Амэн. Благослови, оборони и омый всех нас твоей красой и кровью. грашылі супраць каго-небудзь тут прысутных, хоць бы гэта было нядобрае слова ці думка. Бо якім бы малым ні быў гэты грэх, ён можа парушыць адзінства нашых сустрэч. Мы хочам прыйсці да Цябе, Пане, маючы адно сэрца і адны думкі. Таму просім Цябе, Пане Езу, злучы нас Тваёй любоўю. Дзякуем Табе. Амэн. Молімся аб аб'яднанні ўсіх груп Маці ў малітве. Добры Пане, мы аб'ядноўваем нашы малітвы з малітвамі Маці ўсіх падобных груп ва ўсім свеце. О Пане, нашы просьбы сур'ёзныя. Мы страцілі занадта шмат часу ў неспакоі і спробах самастойна выправіць становішча альбо ў поўнай бяздзейнасці. Але зараз, о Пане, калі мы з'яднаныя з усімі нашымі сёстрамі ў Тваёй сям'і, мы праслаўляем Цябе і дзякуем Табе за новую надзею, якую Ты даў нам, калі мы даручылі Тваёй апецы нашых дзяцей. Дзякую Табе, о добры Пане, за дар мацярынства, за гэтае благаслаўлёнае і годнае пакліканне. Пане, мы часта забываемся, як моцна Ты давяраеш нам, даручаючы нам клапаціцца пра Тваіх дарагіх дзяцей. Просім Цябе, дапамагай нам заўсёды усведамляць, як важна быць маці. Пане Езу, мы прыходзім да Цябе як маці і просім аб Тваім благаслаўленні для нашых дзяцей і ўсіх дзяцей на свеце. Мы дзякуем Табе за нашых дзяцей. Яны каштоўны дар для нас. Дапамажы нам, Пане, заўсёды памятаць пра гэта, асабліва, калі яны знаходзяцца ў бядзе. Пане, яны жывуць у неспакойным свеце, у свеце, які не заўсёды прызнае Цябе, у свеце, які часам смяецца над імі, калі яны вызнаюць сваю веру ў Цябе. Дапамажы ім быць мужнымі, Пане. Дапамажы нам адчуць, што Ты заўсёды з намі, што Ты падзяляеш нашы радасці і смутак, што Ты радуешся, калі мы смяемся, і плачаш разам з намі, калі мы адчуваем боль. Мы просім Цябе аб ласках, якія нам неабходны, каб выканаць Твае намеры адносна нас у нашым жыцці і нашы абавязкі ў нашых сем'ях. Ты усемагутны Бог. Ты можаш змяняць наша жыццё. Таму мы звяртаемся да Цябе з верай і любоўю, ведаючы, што Ты адкажаш на нашы малітвы. Пане, дай нам ласку заўсёды памятаць пра тое, як моцна Ты любіш нас і нашых дзяцей, і як настойліва просіш прыходзіць да Цябе з нашымі патрэбамі. Прыйдзіце да мяне ўсе працуючыя і абцяжараныя, і я супакою вас. Пане, дай мне такія вочы, каб я магла бачыць Цябе ў маіх дзецях. Дай мне Тваё сэрца, каб любіць іх, і Тваю пяшчоту, каб дапамагаць ім расці. Дай мне Тваю мудрасць, каб накіроўваць іх, і Тваю моц, калі трэба даць ім свабоду. Прыгадай мне, Пане, што Твая любоў большая, чым любая праблема. Чым больш я гляжу на праблемы, тым больш яна мне здаецца. Але калі я гляжу на Цябе, Пане, мая занепакоенасць гасне у святле Тваёй любові. Ойча Нябесны, дапамажы нам вітаць усіх малых гэтых, якімі б ні былі іх грахі. Дай мне Тваю любоў і разуменне, каб я падзяляла іх турботы і трывогі. Умацуй нас у нашай слабасці. Амэн. Мамы зараз у нас будзе такая малітва веры. Зараз мы памолімся за нашых дзетак і за мам, за которых мы взяли, что мы будем молиться каждый день. Я зачитаю гэтыя імёны. А пасля гэтага вы можаце назваць яшчэ імёны тых хворых, за якіх вы хочаце добавить у гэтую малітву, каб у нас не было таких повторов. Один сказал: «Помолимся за это», потом стал другие это. Таму давайце так, я зараз гэта зачитаю, а потом мы будем называть свои. Памолімся за нашых цяжкахворых дзетак, якія пакутуюць на розныя хваробы. Молімся за Ганну, Стэфана, Яўгена, Надзею, Бажэну, Багдана, Антона, Паўла, Уладзіслава, Алесю, Паўла, Алега, Яўгена, Вольгу, Людмілу, Генадзя, Аляксея, Максіма, Вольгу, Алесю, Дзяніса, Паліну, Паўла, Яраслава, Яна, Ірыну, Аляксея, Елену, Дар'ю, Льва, Вераніку, Камілу, Даніла, Наталлю, Аляксандра, Ірыну, Алену, Дар'ю, Даніла, Камілу, Іллю, Юрыя, Уладзіслава, Кацярыну, Канстанціна, Лену, Аляксея, Міхаіла, Іллю, Вадзіма, Юрыя, Мікіту, Яраслава, Ірыну, Алеся, Максіма, Віталія, Уладзіслава, Елісея, Арцёма, Аляксандра, Максімільяна, Даніла, Елену. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых хворых матуль, якія патрабуюць нашай малітвы. За Людмілу, Цэліну, Люцыю, Яўгенію, Ірыну, Сабіну, Яніну, Нэлю, Марыю, Марыю, Таццяну, Марыю, Люцыю, Марыю, Ганну, Святлану, Ірыну, Зінаіду, Вольгу, Эрыку, Леакадыю, Валянціну, Кацярыну, Ганну, Галіну, Валянціну, Бажэну, Таццяну, Альжбету, Крысціну, Ядвігу, Алёну, Валянціну, Ядвігу, Валянціну, Тэрэзу, Эму, Алёну, Ірыну, Святлану. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Цяпер можаце назваць імёны за гэтых інтэнцыях, за каго вы хочаце памаліцца. За хворых. Выслухай нас, Пане. Мама называет то сейчас все имена свое, а потом говорит: «Тебя просим, выслушай». Давайте так, чтобы не было каждый раз. Я хочу. Соню. Юлію, Евгения, Ираину, Ирену. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. А цяпер памолімся за тых, каму цяпер вельмі цяжка, асабліва хто знаходзіцца ў такіх мясцах, дзе на іх глядзяць не як дзяцей Божых. Памолімся за тых, хто вакол іх, каб увидели, што яны дзеці Божыя. Божа міласэрны, дапамажы ім. Матачка Божая, укрый сваім плашчом, каб яны не страцілі эту веру у Бога, каб яны выцерпелі ўсе гэтыя перашкоды. Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай малітвы нашы, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, з Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Памолімся за дзяцей-сірот, каб нашліся такія людзі, якія будуць да іх адносіцца з любоўю. Матачка Божая, апякуйся гэтымі дзецьмі, якія не маюць сваіх родных матуль. Выпрасі свайго сына, каб тыя людзі, якія вакол іх, адносіліся да этих дзяцей з любоўю, каб у этих дзецях не было злобы, каб яны выраслі людзьмі добрымі, каб у этих дзяцей наперадзе было светлае жыццё. Тваёй абароне аддаёмся, Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай малітвы нашы, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Памолімся за бацькоў нашых дзяцей. Неважна, ці жывуць яны разам, ці не, але яны з'яўляюцца бацькамі нашых дзяцей. І гэтых бацькоў мы выбралі для нашых дзяцей. Таму молімся і просім для іх, для гэтых бацькоў, каб яны былі прымерам любві да Бога, каб яны не адварачвались ад сваіх дзяцей, каб яны дапамагалі матулям паднімаць гэтых дзяцей, каб яны былі падобнымі на святога Юзафа. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Просім, Пане Божа, за тут усіх нас сабраных, Госпадзе, просім аб Тваім благаславенні. Жыві ў нас, напаўняй нас сваім духам, напаўняй нас сваёй любоўю. Дай ласку, каб гэтая любоў жыла ў нас, каб мы гэтую любоў дарылі тым, хто з намі побач. Выслухай нас, Пане Божа, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Пане Божа, молімся за нашых дзяцей, за дзяцей, которых мы нарадзілі, за дзяцей, которых мы хрысцілі, за дзяцей, которых мы духоўна ўсынавілі. Пане Божа, пашлі патрэбныя ласкі, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Дорогие мамы, я просто хочу вам напомнить, что когда мы молимся вот так, это получается, что мы уже сразу отдали своих детей Богу. Потому что если мы не сейчас вот помолились, а начинаем опять молиться за своих детей, то просто получается, что мы их забрали от Бога и опять начинаем молиться. То есть наша молитва не сильная тогда. Мы то берем, то отдаем, то опять. Вы простите, что я сегодня об этом говорю, но мне хочется, чтобы вы это помнили. Если вы вот такой молитве веры просите о молитве за своих детей, вы должны понять, что этой молитвой вы уже отдали своего ребенка в руки Иисуса. И не надо больше повторять, не надо делать такой торг с Иисусом, то брать, то отдавать, то опять брать. Прошу прощения за мое этот самый, но раз мы так собрались здесь, я просто вижу, какие у нас такие вот возникают, может быть, не совсем до понимания. Поэтому хочу вам напомнить, что так уже у нас сейчас получилось, что мы попросили Бога, что мы уже отдали своих детей, то у нас уже остается все только подяковать теперь за то, что у нас есть дети. Подяковать Богу за то, что мы стали матулями, за то, что нам Бог дал такое счастье быть матулей, дал такое счастье обнять наших детей. Я вас очень прошу, обнимайте их, дарите им свою любовь, тогда, когда это потребно, когда вы можете это зрабіць. І асабліва тады, калі вашим детям тяжко. Кажется, они такие ежики, что их не дотронешься. Они тебя отталкивают. Но вы знаете, наша просто дотык до этого дитяти, это дотык любови. И они становятся другими. Я такой, они как ежики, эти их колючки такие смягчаются, и они становятся другими. И вы пачуеце гэту любоў ад іх. Может, и не сразу, але так потроху, паволі, и они начнут любить, и они будут змяняцца. Вот это такая великая радость и такая адказнасць перад Богом, что мы стали матулями. Я это ведаю, якая гэта радость, калі ты можешь обнять, нават калі не можешь обнять, нават послать, позвонить, сказать про свою любовь, не науку им давать свою, не получать, а просто сказать: я люблю тебя, сынок, я люблю тебя, дочурка, я люблю своих внуков, я люблю вас. И гэтае слово любові, яны творят такие чудеса, яны творят гэтыя чудеса не столько с нашими детьми, а и с нами. И в наших душах расцветает эта любовь. Это любовь, которую мы должны дариться с другими. Поэтому это такое замечательное чувство любви. Это такая радость, когда мы этой любовью делимся, и мы тогда взамен получаем еще больше любви. Любите своих детей, любите тех всех, кто окружает. Любите и дарите эту любовь. Поэтому давайте помолимся за то, чтобы Бог нам дал такую великий дар стать матерью. Это такое счастье иметь детей. Это такое счастье их обнимать. Поэтому подякуем Богу. Подякуем на святейшей Панне Марии, якая учить нас, як треба любить, як нести эту любовь спокойно, як треба любить детей и дарить эту любовь. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не поражай молитвы наши, и от всякой злой пригоды выбавляй нас отсюда. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыном Можа, пагаварыць з Богам, а можа, не пагаварыць, а можа, паслухаць, пачуць, што Ён скажа нам, матулям. Прысесть, каб сапраўды маглі пачуць голас Бога. А зараз мы станем, подадим друг другу и споем: «Хвала, хвала Табе, вялікі Бог». Счастья, здоровья вам всем. Я вас так люблю, правда. Я вас тоже. Я вас тоже люблю. Ой, Орша, Орша, Орша. Такія, якія там Ёсць прапанова зрабіць супольны здымак. Дарагія мамы, ёсць прапанова зрабіць супольны здымак на вуліцы, на ступеньках касцёла. Цяпер выйдзем і там пастроімся, калі ласка. Дорогая матушка, мы не фоткаемся, вы памятаеце. А в Пинску где поместиться? Ёсць прапанова зрабіць фотаздымак супольны, калі ласка, на ступеньках касцёла. Усе разам зберамся і зробім. І разыходзімся, не разбягайцеся. Сама. Разом. Так вы бы, можа, правда, стулья бы оставили до завтра?